أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wananya maislamu, mdjihundrao malaoni hanyu, na haina mahala ikao ngamdjihundrao, ngarombao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamdjaalieni uka nganyi harumwa kheir, nganyi harumwa baraka na undro na usalama, insha Allahu Ta'ala ya Rabbal Alamin. Leo ngasi harumwa mkontsi wa sita wahatru harumwa e barnamaji ribalia, he taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya udjua iho rendao, ili haina mdzima ndasi yashinde yarambuwe. Holiho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambia harumwa ye Qur'an, reke djuma ushelezana, haswatan rikao waamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ba umweshelezano una kheir, una baraka nyindji hakuu harumwa rikao waamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eno sheleziziwa, tsukabale katsudjua. Ngudjuo ndro, ne ngudjuo zindji. Sha dunia nasahau, ehawa nafusi, yo nasahau nyindji. Lazima haina wakati, wandru wadjoka wandru waili, hau wandru wararu, wake djumwa washelezana, ezindza mradi, ezindza faida, harumwa ye dini, ni dunia, ni akhira yahatru iho rendao. Eshelee maudu rasidjo djitswa, hau mndru adjo laumu mwananya mndru, eka rwaswili pvo bangweni kiyama, haina mndru harwawao mzigo wahahe, hende hahimi, hazuburidjia, katsudjua ngono ndapvi, na ngudjo malendao, no ndo hamu mndru wa jahannama, wa na'udhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu yaripvwene shari, Mwenyezi Mungu yadjaaliye rirwawe mizigo mema, ikao ngedjo zorova harumwa ho umeni, harumwa balance. Mwenyezi Mungu yadjaaliye rindjiye harumwa ye mbepvo yahahe, pvotsina karihisabulwa, insha Allahu Ta'ala ya Rabbal Alamin. Allahumma amin. Ba kapvatsi mndru djo kaundjia, mbepvoni he amali yaifanya, sha ngadjo ndjia mbepvoni he rehema ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ngomba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarinike ezendza khairi hunu duniani, yarinike, yaripve, yaridjaaliye, yaruzukiye ezendza khairi maudu ntsu ya kiyama, insha Allahu Ta'ala, ya Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu narinike za khairi za hunu duniani, al-iman, nde imani ya mwando. Ya pvili, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarinike omwendo wa Mtrume Muhammadun swallallahu alayhi wa sallama, yakawenda nuwo, ni namna yakausomesha, ni namna yakaonesa maswahaba, ni namna ya Qur'ani yakaufasiriwa, ni namna yakaonesa ndamutsi pia. Allahumma amin. Mnyezi Mungu yaridjaaliye, insha Allahu, yarikusudiye, yaruzukiye endjema yahe dunia, nende iman, no usilamu, ne za amali ndjema ikao ngedjo tsongeza rike karibu na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tsi bahi rike mongoni mwa wandru ikao Mnyezi Mungu yauwandza, baada yapvo ridje rike mongoni mwa wandru ikao Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallama ngudjo djifakhari nao maudu ntsu ya kiyama, tsi bahi ridje rike pvamwedja na wandru ikao ngwadjo ka harumwa eshivuli sha Mnyezi Mungu Jalla wa Izza, maudu usiku kiyama, ridje rindjiye harumwa yempepvo yahe, pvwatsina karuziswa masuala, sha rindjiye direct pvwatsina karuziswa hata ndrongo, insha Allah. Allahumma amin. Ngaronesao he namna ladhimu rikaye hunu duniani, eshelee ladhimu rikaye harumwa mwendo mwema na mwendo mdzima, mwendo ikao Mnyezi Mungu ngeradhwi nuwo, insha Allahu Ta'ala, ya Rabbal Alamin. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Djana rikaonesa ezindru ikao ngizo muhimu ikao mwanadamu kangenazo, zo kantsongeza mwanadamu hahundru thawabu, mwanadamu hatrendeza wanakoli wema wafungwa ndro iho yendao, tsi bahi yo uzidisha mahaba harumwa owaenshio wadzima no wandru wawazingiza. Ronesa ukaya ngapvo ndrongo zindji za kheri ikao ngeladhimu mwanadamu yazidjuwe, na mwanadamu wendji ngwazidjuwao, ngwazifanyao, sha ibakisha nde niya izo zifanyao. Ronesa djana upande wahe wababa, upande wahe wadzadze, wazao wana, rohondro wana malahoni, wawalelao, ro wadzadze, wazao wana, wahundra, wababa ndo djina wahadja, walola, wazao owana. Baada yawo, watsanganya mabavu mayili, ndela he mbaba yatrende nadunga, ronesa ze taabu ziparana yawo, ronesa ze faida zindrona yawo, kazontsi pia, thawabu eka ngozifanya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tsi bahi ngodjiromvu wewe nafsi moya haho, ngotrendezo iho wendao, insha Allahu Ta'ala, Rabbal Alamin, ngodjozihundra, tsi bahi ngodjozisiwazo swa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sana, ukaye harumwa yendziya ikao ngedjo ka sababu utrendeze wanakoli wema, iho wendao, insha Allah. Leo, ngarudjo henda na honesa mbapvi ukaya aya zindji ikao risomo daiman, rosoma daima, hata djana risomo, ramba: رب ارجعون لعلي أعمل صالحا. Bo Mnyezi Mungu, wakati ikao mwanadamu udjoka urengwero, wakati ikao mwanadamu udjoka uona iho yendao, wakati mwanadamu malakul mauti adjoka mdjiliya, Wakati mwanadamu ezila kautuma duniani pia nguzibwe dingo, yazirentsi, yende hula mahala ikao, kana kauparo redjei tsena, ondo wakati adjoka uone valeur yaho wakati ya wenshi duniani. Ondo wakati. Ondo wakati adjoka amba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. Mswiba. Mswiba, haina mdzima ndasi, yeshiya ndo hama ndezinu ngudjuziso, mswiba. Subhanallah. Mwenyezi Mungu naripvwene shari. Mwenyezi Mungu aripve mwiso mwema. Mwenyezi Mungu aripve bahati ndjema. Mwenyezi Mungu aridjaaliye rike mongoni mwa wandru ikao ngwadjo uona malakul mauti mdjiliya, mndru yaone ze nkade zahe namna zandziha hama dja dhahabu, mndru yaone male mndru ikao ngudjo kaupvira waswila harumwa embe ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aridjaaliye. Mwenyezi Mungu aridjaaliye. Harumwa e aya 98 ilo harumwa Suratul Mu'minun, ya uhakikisha izo rambao, kwa msafara kwetsi mwangu, حتى إذا جاء أحدهم الموت. Mwenyezi Mungu ngurambiyo, bo wananyasi watukufu mridungao, madjisa harumwa embe ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ngurambiyo ukaya, nguroneso, wakati ikao mndru kafiri roho yahe ngerengwao, no wakati mndru ikao hakhalifu udzima wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hau wakati ikao mndru ikao mu'mini silamu, yahenda na ufanya ndrongo itsondizo, maasi na dhulma, ne zadunga, ne zadunga, wotsina kaka ufanya amali ndjema, wakati ikao malakul mauti nge ngumhimiliyo, ngumvubwe roho. E Kur'ani ngirambiya hwe namna inu. Wandru wao wakao kwadja amini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala makafiri. No wandru ikao waamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sha walo djumwa uasi Mwenyezi Mungu, walo djumwa urenda nayi, walo djumwa nini, wadiwaza mwango wa tauba, wadiwaza utsaha maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ba wandru wakao, wandru wao, ike amri ya Mwenyezi Mungu isa idja iwawaswili malakul mauti. Baada yapvo hasa wo ngwaonao ho ndziyani, ngwaonao ye mafuko ya hundra jahannama. Ngwaonao le kaburi lahawo he namna zimlindao. Bayi ngwadjihundrao, wambe, قال رب ارجعون. Wadjoka utamani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawaredjeze. Wadje wafanye amali ndjema. رب ارجعون. O Mwenyezi Mungu niredjeze. Zabari wa redjeze. Mtume swallallahu alayhi wa sallam hadja ngwambo. Mtume swallallahu alayhi wa sallam hadja hamba. E maswahaba wahe wadja wamba, warongowa, wasa waulwawa, wasa wakazuiwa zizinga za mndru, wasa wapvulwe zitswa, wasa watolwa mdji, wasa watolwa prison, wasa warantswa na ndzaya. Djumwa utwambe ze ndrongo zinu hasheleza wanadamu ndo wa Mwenyezi Mungu. Bayi wakati ikao mwanadamu yadjoka hundre wakati unu, ngudjoka amba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, رب ارجعون. O Mwenyezi Mungu niredjeze, dahu. Ne udja duniani hwamba kakutsutsaha weshele ziziwa ra Mwenyezi Mungu, ze ngozi nzombi, eshele madjitso, eshela maudu, eshela maudu rulazinao, eshela maudu kangwa wero, eshela maudu kangwa sulu kaburini, esheleya, esheleya, esheleya. Obola. Ngapvo wakati. Ngapvo wakati. Ila nde dambu ilo mbitsi. Ngapvo wakati. Ula nde namna oneze projet zahe namna zirengeleyao zendao. Ngapvo wakati. Be wakati udjo udjiliwa ngudjo hamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, رب ارجعون. Holiho hasa wono le fuko la homra jahannama. Le holiho hasa wono yeze nyoha zimlindao harumwa le kaburi. Holiho hasa wono e malaika ya baliya wo usoudu, wo udja. Holiho hasa wono e namna e daftari, yani o nkade wahahe, e bilete yahe yasa yahaziwa, rangu usiku wa paramaiza, nisonse zembi, nisonse zembi, nisonse madhambi, nisonse djau, yatsuwahe ya djana istighfaru ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Yatsuwahi ya reconnaisse maaswi yala katsi yafanya nayi, bo Mnyezi Mungu niswamihi baina hangu nawe, bo Mnyezi Mungu djaaliye wana ma niswamihi, na niswamihi djana, djana, djana. Yatsuwahi ze ndrongoo zila zifanya, baada malakul mauti yamdjiliya yamrenge, yamrenga wa roho. Hasa wana ze ndrongoo zila. Ya Rabbi. Na mwangalie wanama Waislamu wa Mtume Muhammad swallallahu alaihi wasallam. Irjiun. Niredjeze duniani. Niredjeze harumwa o wana hangu nena walele. Na wanike malezi ya kiislamu, ya kidini. Bayi ho nendao, odo kata djo kwanifai. Niredjeze bo Mnyezi Mungu duniani, nende narekebeshe lidaho lahangu, baina mdrumshe no wana. Bo Mnyezi Mungu niredjeze duniani, nende nafanye kwa hindri bo Mnyezi Mungu, nende naredjei ndo swali. Bo Mnyezi Mungu niredjeze duniani, nende narengeze mali zahangu nakanize ndo towa zaka, ntowe swadaka. Yaani, sa uzirantsi mwanadamu, wana haho wasa wazirenge, unanduhuze ngwazirumiao nayi, hata wakati kwatsuheshelea maskini. Ye ngono hunu duniani udiwaziwao. Ngawe na Mungu duniani ngudiwaziwao. Izo ladhimu haina mdzima ndasi Mkomori, Mwafrika, rambwe ze ndrongoo izo. Wananyasi walo Ulaya, watabihao, wasibuhao. Ngwadiwaziwao, warawe djafa. Ngwatumao ze mali, wende wahulu ze arudhi, wawaha. Watume ze mali, wahulu magari, wabaliya. Watume ze mali, wende wahulu ziunga. Watume ze mali, kwatsu warumia, ngwaonekao, wali, wanu, wanosiwa. Wallahi, ngwahudiwazao harumwa ntsihu 29, usiku wa ushelea, ndo usiku djo kwawapveshe nimero. Eka wasa wali, waswili, wasa kwata pvesha marahaba, kwana kwapvesha marahaba. Wali, wahudiwaza. Wahudiwaza kabla ngwana mwana, wahudiwaza kabla ngwana mdrumshe, wahudiwaza kabla ngwana mdrumme, wahudiwaza kabla ngusibuho matasi, ngoremwani baridi, wadiwaza ka kutsuwa waswali asubuhi, ngodunge magari ya mwando, hata wakati ngodehe mindu, wadiwaza, zile nguzo pa wadiwaza. Aka wasa wali wasterehi, wadiwaza. Hunu duniani. Hunu duniani, wasa wahudiwaza. Harimwa ntsihu 28 wahudiwaza, wali wakura, zila nyumba walo nizo waziwaha, heze nvu zaho. Wenshi undro, ili udjo dwa enshi ndro dahoni, ndo ne mdrumshe no wana. Usauzi wa pvadingo hutela kile huwanika, baada yawo ne magari yaho, wahu pvadingo wahulatsa wahudiwaza. E bahati nde kwamba ka Mnyezi Mungu nawabariki mndru yapve mali inu, au Mnyezi Mungu nawabariki mndru yawahe nyumba inu, au Mnyezi Mungu nawabariki mndru yapve ligari linu, au Mnyezi Mungu nawabariki mndru yanipve 50 euros inu, Mnyezi Mungu nawabariki djau, sha wasa udiwaza. Halafu, ngodjo kamba hindru ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bayo wakati malakul mauti yahudjiliya, zila amali wakaziwona, nyumba wayiwaha, wo mdrumshe wakanaye, ye mwana wakanaye, ze ndrongoo zila piya waziwona, wakaurantsi ye swala, wakaupuze swala, wakaurantsi urenda zema, wakaurantsi wasulishe dhul arhami yaho, wakaurantsi wasulishe mbanshe yaho, wakaurantsi wasulishe misihiri, wakaurantsi wasulishe djau, wasulishe mayatima. Ula ndo wakati urambuwao, wakati malakul mauti asa hwandjishiya, ne usema dhambi yaho piya, e maso yafanya, ne ze tabu wakanazo, ne ze ndrongoo wakanazo za laana, ze ndrongoo hama ndizo, ne djama ndizo, djama ndizo, wasa uziwona, Rabbi rjiun, rjiun. Ye ngono ndo hudiwaza hunu duniani. Kudjo hambwa iho rendao. Rakudjafa. Hata mdrumshe ulo naye, wenshi ndo naye, ngudiwazo. Wakati wenshi ndo naye, ngudiwazo. Nguoshele wakati kao, salaire ngiyo karibu, amba ka mwandzani, djau ya uferi, bo salaire ilo karibu djoko nikiwayo. Hasa ihundra rumia, baada yawo, ze nsadunga bala katsuona mndru, katsueshele. Ye kudja urendao. Ngo yapvo ngodjo uzamba. Kakuli ngazidjira uzo ndrabo, ngodjo uta je, mwote, oke, ngodjo uzamba. Nde mdrumshe wo mdru kao ngonde, ye fu, ngonde ye simbu he bale dje mlisa, ye mnosa ne piya. Katsu considérer mndru ngurongoze namna wandzao, katsu considérer ka mwanadamu, yaani madharau, shiwi na djena ufanyiliyao zo. She wakati salaire ya hadja wamika, ngwamba, bismillah, mashallah, kawatsi mdru mautrendeya, djau na djau, fweri, zimsula tahisa, alhamdulillah. Na mzambe kazo ndrabo. Hau, ye mdrumshe nde namna iyo. Ye mdrume katsu mconsidérer ka ye mndru, katsu considérer djau na djau, she wakati ka udja, wakati ka mdrumshe ngandza mwangalie, wakati ka mdrumshe ngandza mfanye ndrongoo fulani, wakati ula ndo wakati amba ka we nde mdrumshe wahangu djau, djau, mahaba wakati langa pvenu hao, subhanallah. Izo panga zidjiriyo. Ye ngono, wo nde mndru kao ngo yenshi ndawo naye. Wo nde mndru kao nikwa nikahe ndawo naye. Wo nde mndru kao ngamlalo pvwadzima no naye. Nde mndru kao nganyara mandrongoo ndzima no naye. Ne ngono ngo ufanyilo djao, ha? Aufanyila djao, aufanyila djao, diwasa. Kodjo hamba ika waswili hula. Na wontsi na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahwambia, uka umwana mhesheleya. Hakika, ize mali zahanyu, إنما أموالكم. No wana wahanyu, lo fitna. Harumwa aya nyingine, wana hanyu, no wanawashe hanyu, ne ze mali zahanyu, عدو لكم, wo nde maadui wahanyu, فاحذروه, pvena mdru kaudjuwa. Ili mwanadamu yahisi hwendao. Ye mwana wazaya, katsu considérer kawe mbaba, itso mpaka ngo mmiko le bwankanga. Eka kutsumikile bwankanga, katsu considérer kawe mbaba. Hata beshe ngo mmiko le bwankanga, ngo mwangaliyo, ngo mwamliso, ngo mfanyo djao, mkeza kwali ze privé, kwali nkuza privé, humtriya. Umhuliye magari, humtriya harumwa ze end, yani, de zila, ndini za hura mpira, ne ze sport mbali na mbali, katsu considérer kawe mndru. Kodjo hambwe kauso kaburini. Kodjo hambwe, wo nde mwana wazaya. Kodjo hambwe uka kudja zaya sha humlele. Heze shida zaho, ne ze nvu zaho. Oya handani musa waka wowe tsi mbaba hangu. Ferme ta gueule, handani, usambe namna iyo. Be hanyu anda buya hui. Udjukana bana, baada salelwa nge mndru. Baada salelwa nge mndru. Ngwambo kawe tsi mbaba hangu, kudja shila unzaye, wala tsi mbaba hangu, mbaba hangu fulani. Baada salelwa, arenda mndru ngena maesha. Hau mdzadze yahulela, unika maesha, yahuangalia, ufanya zontsi pia, ka sababu uno maesha. Leo ulo mndru, utso uhiba, utso mwidzi, utso uhiba, utso uka mngoni mwa wandru wandja shonga. Sha mwenye mdzadze haho, mwanamshe haho, mdjomba haho. Hahurenge, hurende mndru ba wakati weka maesha sa, hadjarengelea mboka ukundji. Ngudjo ya mza wakati wu. Ngudjo ya mza wakati wu. Iho nda duniani. Halafu wakati usa useze nvu. Wendo wa robo kume wa 10 euros, hau 20 euros. Utsohola mba serviette upvangwe djifiri. Hau ule mna bouteille wa madji wa ndziani unu. Ngomparo ta katsusi telefoni yaho, wakati nguhulao, katsusi kasina djena. Hau badi kasa hundrwa ze ndrongo mbi sa zimwaswili, hasa zo burudjia katongo ndahupvi, ndo kataka, idjo ngusha kalatsi kosa radhi, na ndedje mndru ula beka niswamihi idjo na djao. Enswamihi na dova mna kilo ntsohole, enswamihi husu, ilata, ani swamihi, umswamihi ke kumonotse. Ngalia, iho nda duniani, eka ze nvu zaho sa zihisa, hau ka masikini, ngenga mishababi, hau masikini ngenga mfanyo hazi, hapvasa rizamba inu, tsishindi tsifanya économie, tsidjihantsi za wami, hau tsishindi tsifanya économie, tsihantsi za wale kaunga mumone irumbi hapvasa inu na sana, na mdiwaza wakati nakane ze nvu, nakane ze mali, na wadiwaza, rikade mwana, rikade mwana wa mzaya, wa mratsi ula, rikade nduzaho, rikade mwanamshe waho, wamonao kaina irumbi nawe, wakati ya uhimiliyao, ya hutweze nguo, ya hufuliyao, ya hubaliyao, ya husubushiyao. Udo wakati wehisi uka wana tsi mratsi na ngena hadja na wakati unu. Wana reze mutsu waona. Yani baka masikini, yenge ngamina nvu wakati lono unu, tsiredjei shababi, tsiredjei hazini, tsifanya contrat, baada ya wo tsisimbuha, tsidja tsidanganya wandru wa masikini. Yani badjitsi ngaredjei. Sha kuna shida uredjei, uke shababi tsena. Amwambe kanga rabo ndrabo wana Maislamu, ndasubuti. Wallah, ndasubuti andze kazi ndrongo zo zamba uzo ndrabo wana Maislamu. Eka rabo kweli subuti ofenja uteje ya mwe kazi kweli zango izo. Ye madjitso nga wadahu, hata ngapvo ka wadjitswao hunu lani Farantsa masikini, yetsika warenga nwarende. Yetsika wakubali ka wanu nwarende. Yetsika wakubali ka wanu dja nwarende. Yetsika wakubali ka wanu duze nwarende. Be kinyume, mwishile aya Mwenyezi Mungu anambia hapa hivi. Wana hanyu, no wandrushe hanyu, wo maadui wahanyu, baina mdodjuwa. Maadui hili, wana wangu wadjo katsongeza, wamtoweni harimwa ye dini, wadjo katsongeza, yani mbedingo, mwoneze haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaya. Karitsudunge haki inu hauridhishe mwana. Ntsudunge haki inu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala izo nambia hauridhishe mdrumshe. Ntsudunge haki inu ba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nambia ngena Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hauridhisha wandru wao. Yani abude maadui, akamba wo sababu wahu wandisho madhambi uka harimwa ndziya. Ngo sababu ukufuru, ngo sababu shiriki, ngo sababu, yani, ndo kama nizo. Na mwangalie zanu ngweza namna hundra duniani. Kodja hamba wakati ikao, huwahe majumba, kodja hamba wakati ikao zemali zaho uzirumia harumwa ulevi, kodja hamba zemali zaho uzirumia harumwa ususu, kodja hamba zemali zaho uzirumia harumwa dhulma, kodja hamba zemali zaho uzirumia harumwa uzihantsi za wandru tsena, wandru wantsa tsena kwana kaoshelea, bayi wakati ikao, roho yao ngerengwao, ngono kabo Mwenyezi Mungu, ngono he namna wendao, ngono dahu. Wala kudjaka uswali, kwa djuma tsaha mapesa, undjiliye. Wala kudjaka uswali, djuma tsondjila mapesa, ufanye maha 5, maha 10, maha 20, maha 40, maha 50, kapvatsi wakati unga udzima wa swala subuhi djamaa. Kapvatsi wakati nga udzima wa swala swalatul djumwa djamaa, bali kauli vacances Komori. Zo mali piya zo ngo zundjiliyo, ha, udwa ze hedji. Kwatsonzo ne hedji, hedji yaho ya mwando, ngiladhimu mbaba ende dahoni kange guzi. Ye hedji yaho ya pvili, ngiladhimu mdjomba ende dahoni kange guzi. Ye hedji yaho ya raru, ngiladhimu ezuku waho ende dahoni kange guzi. Ye hedji yaho ya nne, ngiladhimu mwanamshe waho mloze he yada, umfanyedja, umfanyedja kange, kadja fanya ndrongo zopiya. Izo ndrongo za matamani, izo ndrongo za ladha, za duniya, she za Mungu uzirantsi. Be wakati kao malakul mauti nguhurengo, nguonese mabiye ne mapesa, ne ze biyo kauzitsindza, ne ze nyumba kauzihuza, ne israfa kaufanya, ne zembi kauzifanya, no dhwalimu kaufanya, hudhulumu ye mwana kudja mlela, hudhulumu ye mwana kudja mika malezi, hudhulumu ye mwana kadja kwalamba hindru, hudhulumu ye mwana kudja kamika ngwevaya, hudhulumu, ili urewisha ni kao tsi wadjibu. Na wongo doze Mnyezi Mungu kutsola subuhi djamaa, kutsola djumwa, kutsuswali ze swala wakati wahazo, djumwa tsosimbuha. Halafu udja wakati kutswandza ndo wa hedji, ze mali zaho ndo wa hedji. Kutswandza ndo ya umra. Kutswandza usaidiye maskini. Kutswandza uwahe msihiri. Kutswandza ufanye ndrongo fulani. Kutswandza ufanye. Bahi wakati kao malakul mauti yahudjiliya, wono wakati djwa bahiri. Eka iwadjiliya, mdzima harumwa iwadjiliya, ye mauti, qala, yo amba hindri, رب ارجعون، رب ارجعون. Niredjeze kwa Mnyezi Mungu. قال رب ارجعون. Ndedjeze duniya na mwezi mana kosa, nende nazifanye ndro, nazirumie ndro, c'est trop tard. C'est trop tard. Zamba hindri, ndapvo asaonya adhabu imlindao. لعلي, hwenda bo Mnyezi Mungu, kahundredjeza bo Mnyezi Mungu. Ngamdjo fanya amali ndjema bo Mnyezi Mungu. Harumwa zila nazirantsi. Ah, subhanallah. Wakati ula hasa haelewa ukaya, halatso wakati wahe piya, ya dhuhuri mbiri ho salini. Ya dhuhuri mbiri ho bangazoni. Ila aswiri mbiri harumwa mraha. Ya dhuhuri mbiri harumwa yotorutu djumwa hwenda harumwa ze boîte de nuit. Harumwa hwenda harumwa fulani. Imbiri, ya dhuhuri mbiri, ila aswiri mbiri harumwa yotorutu. Ngona dahu, ngona harumwa maswi. Yotorutu nge djumwa tsohenda hula, nge djumwa leo dahu, leo dahu, leo dahu, leo dahu. Ya subuhi, ya dhuhuri, magharibi, ila nshe mbiri. Ne mali itilwa harumwa, itilwa essence mwele magari. Na pata, ne ze assurance zilipvao, ne ze ndrongo zilipvao. Katsurumisha haswa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Be wakati ula hasa nguone mana yendao. Haone ze ngayo zahahe namna kauzipvwa piya. رب ارجعون, ndedjei. لعلي أعمل. Hwenda bo Mnyezi Mungu andufanya ndrongo ndjema katsi waswili maraniyo, katsi redjei. Ayi, zabari kweli, أعمل صالحا. Andufanya mirongozi mema bo Mnyezi Mungu. Zabari, hasa hadjuwa ka wakati yakaulatsa motoroto, wakati yakaulatsa harumwa le bangazo, wakati yakaulatsa harumwa wana tsoka wa considérer, wakati kau ya ulatsa harumwa mdrumshe tsoka mbaka pvanu, ra Mnyezi Mungu, ratsidja wakati ya upweteleza wakati piya. Ha ndrongo tsona faida. Wakati kawo haratse mdrumshe nge harumwa ndrongo zindrwadjina, nenge na mdrumshe mrantsi, na utaabifu, na djau, na djau, nge harumwa maasi, nge harumwa dhulma, nge madjau, nge madjau. Masikitifu. Wakati kawo nge na mdrumshe wa uhalalifu ya mlola hamrantsi, nge na mezi mili miraru, nge harumwa uhawara, nge harumwa zina, nge harumwa ufana, nge na shahala. Wakati ula piya nguzi ono wakati ula wa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. O Mnyezi Mungu, ndedjeze o Mnyezi Mungu. Be katsina ndjo kana tse mdrumshe wahangu, ndo lala naye, ndo mangaliya, nifenja, fenja. Billah. لعلي أعمل, wakati kawo nguhisi ka le gari lahe lazima pvaze mdrumshe ne wana, wabo kaka djamstahiki ne bo mdrumshe ba urisa, wona, tsamba djo kanu wana nubali o gari hangu nafanye kursu. Tsamba djo kawana nubali o gari hangu nina présent, nuonese mahala rendao. Tsamba djo, sha nge tayari apvaze hawara mrengeza mbali ya mprésente mana piya. Ah, be wakati ke mauti mdjiliya, nguone ze thawabu kabla zihundro wakati ula. رب ارجعون لعلي أعمل عملا صالحا. Ketsina we, ketsina we. Wakati kawo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tsoka upvendze ze ndrongo zindji piya, ula mdrumshe ka use mdrume wahe ye mrantsi ye djuha, djau, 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 ah, ça va, ça va, ça va. Ngamodo hazini na kwant na, piya, nila tsi hazi sha ngodo mara, au dhulma na djau na djau. Wakati mauti yamdjiliya, aradja astaghfiru Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aradja djina tauba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bo رب ارجعون. رب ارجعون. Bo Mnyezi Mungu niredjeze. Dahu, Ndedze duniani. Zila ndrongoo ikao nazipotele zo wakati wahangu pia bo Mnyezi Mungu. Napoteleze imani yahangu, wakati kabili niwane ne imani damu hangu lombisi. Pvanu kweli tsifanya nayi, sha tsi ndopvi hanambia ka zo kazirendwa, ye Kurani nambia ka zo kazirendwa, Mtrume hambia ka zo kazirendwa, yaani wanadamu ka zo kazirendwa, ye imani yaho iredjea, alhamdulillah rabbil alamin. Sha eka hambwa ka zo kazirendwa, zo kazifanya dje, kazifanya, fanya, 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 sha la, ngami shababi, ngami na nvuu, ngami na mapesa, ngami mndru, mi udjulwa, mi djau, mi djau, mi djau, andjo fanya djau, ngodjo kalifanya, andjo fanya djau, andjo pvira, haina ndzia, ndjo fanya pia ngodjo kalifanya. Naam. Be wakati kawe malakul mauti djo kaudjila hamba, "رب ارجعون. رب ارجعون. لعلي أعمل عملا صالحا." Wondo wakati kawe mwanadamu djo kaurambwe le kalima bi yalitowa harumwa mwananya. Wondo wakati mwanadamu djo kaurambwe le kalima la shonga yakaukale mwananya. Wondo wakati mwanadamu djo kauona mwanadamu wakati kao ngumkafirisho. Wondo wakati kao djo kaona mwanadamu amri kao wewe mndru djau. Wondo wakati djo kauona ze haki za wanadamu, wondo wakati djo kauzona pevu zandzo ka mndru fulani, mndru haki fulani, mndru fulani, mndru haki fulani, mndru fulani, mndru fulani. Bakati, "رب ارجعون." We Mnyezi Mungu niredjeze, "لعلي أعمل عملا صالحا." Hwenda ndjo kaufanya ndjema. Hwenda abo Mnyezi Mungu nifanya amali ndjema. We Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu hahupva imani. Mnyezi Mungu hahudjaaliya Usilamu. Mnyezi Mungu hahudjaaliya harumwa umma wa Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnyezi Mungu hahudjaaliya swala ntsanu ngoziswali. Mnyezi Mungu hahudjaaliya utrwa shioni usomo. Mnyezi Mungu hahudjaaliya uswali mbaba Isilamu na mdzadze Isilamu. Zabani ni bo mwanadamu Isilamu. Wabuha fundi washelezao, wabuha mnashina washelezao, wabuha maulama washelezao, wabuha wandru wahoelezao e Kurani Mnyezi Mungu. Waona mwananyi mba ka zo kazirendwa, wamshindi yambe ka zo kazirendwa. Tsitubu ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Reka kubali, reka kudja kubali, sha tsitubu ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Reka kubali, reka kudja kubali, niyenge, utsiniyenge, udja utsiniyenge, sha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baka mvinyo haramu. Be shirika una mvinyo wadzima, sha tsi, sha tsi. Niyenge, utsiniyenge, sha tsi zia mvinyo. Ena mna kona mvinyo ila kweli ngodjo kauhaizia, uzo nzo ndrabo mndru la ngena itupa ho, dahoni haye ngena shodo ngo huna pvasa inu. Naam. Husa huzia, huzia, mrentsi. Yabeza hata shindi. Be kahuzia na wakati unu. Be kuno hamba Mnyezi Mungu ena mna inu, kaudja na tauba huzia. Wakati wo ngodjo kamba Mnyezi Mungu. Wakati sha Mnyezi Mungu ndo baka ya, ndo wakati Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala djo karuma majibu, ya djo karuma malaika, malakul mauti, ni wamdunga, wenzeze hazi, wala djo kabali mafuta harumwa, wala djo karenga harumwa mbepvo, wadjo kabali manunkando harumwa mbepvo, wadjo kaibala waibali, watrende wadje wakentsi, bado nenda wakati malakul mauti djo kawasili djo rengero. Wakati malakul mauti kana kahovo bwero, shamba baka obo roho ndjema yatulia. Ndela kabla nafsi mutmainna, ndela roho, raka vubo suka djana, ndela roho yatulili yandro, ivubo Mnyezi Mungu. Ndela roho yatulili yandro, yeshelewa Mnyezi Mungu. Ndela roho yatulili yandro, yavumbulwa Mnyezi Mungu yeshelea. Ndela roho yatulili yandro, amba ka ze ndrongoo zindzo haramu, zo kazirendwa, tsishiya kwezi, sizirantsi, alhamdulillah. Ze ndrongoo yani madhambi mahuu, kuyarantsi, tsishiya kwezi, siyarantsi. Tsiyarantsi ha sababu Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sha niyarantsi ha sababu ndawe. Sha wende tsongeza na kauyarantsi. Sha tsiyarantsi ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngena Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba wondo wakati udjo kawone neema ila pia, ba ika usa wone daftari laho lisalidja, wakati ula, wanisotseha. Malakul mauti ngwambiyo kaya, webo roho yatulili yandro yakadjumwa buda Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Webo roho ikawe ikadjumwa udhukuru Mnyezi Mungu. Wende roho ikawe ikadjumwa usome Kur'ani ya Mnyezi Mungu. Wende roho ikawe ikadjumwa uharaya ndrongoo za ukalizi. Wende roho ikawe ikauharaya ndrongoo za ula riba. Wende roho ikawe ikauharaya ndrongoo za kichafu. Wende roho ikawe ikauharaya utaumani. Wende roho ikawe ikauharaya ufanya masahiri. Wende roho ikawe ikauharaya ndrongoo tsezina, tsezina zindji, zindji, zindji za kiubatwalifu. Wende roho ikawe iharaba kamili hangu mi, alhamdulillah rabbil alamin, usamihi, alhamdulillah rabbil alamin. ارجعي إلى ربك راضية مرضية. Redjeyo ha Mnyezi Mungu wahaho. Ba Mnyezi Mungu wahaho nge radhi nawe, heze amali wazifanya pia. Mnyezi Mungu nge radhi nawe, he ikhlas wakaniyo, mwe matulilia, heze ibada kofanya, kofanya Mnyezi Mungu sha kudja kofanya mwanadamu. Heze mali wakauzitowa fi sabilillah sha kudja kauzitowa uoniso wanadamu nelebeya no huzingiza. Heze mali wakauzitowa bamba bao hedji kudja kaombe ile djumba kola hadji fulani sha kaombe haka ila amda Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala honeka. Heze mali kao wazituma ushababi no baka la ntsufanya nunga danami ila paka sile tihedjwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, ntsufanya ndrongo fulani mpaka tsilola tsitra ndrongo za zina. La, ntsufanya ndrongo fulani mpaka tsirantsi ndrongo za ulevi. La, mpaka tsiwana no ulevi ne ze twabia mbi zilo mdjini, hawaha madrasa. Ilo shababi uke likoli. La, bo Mnyezi Mungu, ze mali zangu zinu tsina uzipoteleza, nzinike wandru wafanye israfi, wafanye ndrongo wambe, wafanye djau. Na pvanga malaho mararu mane matsanu, wanihusu ndo handani, tsibahi wa babaho wafariki walo mayatima, wahutadjia ukayina stilo. Ba ndo wakati djo kamba hindri. Wakati uwo, zile ndjema zo pia kausa hwaniswa zo namna inu. Eka sa zidja ngo zo namna inu. Malakul mauti no roha zimkaya, يا أيتها النفس المطمئنة. Wo bo roho ndjema yatulilia djuu mwa abudu ya Mnyezi Mungu. Wo bo roho ndjema ikao hukinaya nizo Mnyezi Mungu ahunikazo. Wo ndo roho ikao ukauwana bo nafsi al-mutmainna, ukauwana na nafsi al-ammarati bis-su, amba ka la, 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 tsi djau. Ngamzifanyo ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. ارجعي إلى ربك راضية مرضية. Eredjei wa Mnyezi Mungu waho, ba Mnyezi Mungu nge radhi nawe. Mnyezi Mungu hadjibwaniwe. Mnyezi Mungu hahuvalide. Mnyezi Mungu hakubali. Mnyezi Mungu ze amali zaho zakubali. Ngono nda ngono ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ba eka mwanadamu nge harumwa mva mradjina, ba malakul mauti hasa mredjea, hasa mwaswili pvala, haoneka imani yahe impweteleza, hata we itwaa ya Mnyezi Mungu, katsute Mnyezi Mungu, tsi uhamba kweli, tsi uswali, tsi utosadaki, tsi uwaswishe dhul arhami, tsi uhandzana, tsi usaidie wa majirani, tsi usaidie mdjeni, tsi usaidie ye mdjeni ahudjiliya, tsi usaidie ye mndru kawa karibu nawe, tsi usaidie mndru, tsi uhara zambi, tsi uamrisha ndjema, tsi ula halali, tsi ni pia, hahara ze ndrongo zo pia, ila imani Mnyezi Mungu yamwandzishia ya mikayo, haiharaya, hazitrendwa, be wakati uwo mwanadamu ngu hamwende. Kuna udjibu. Kapvatsi ajabu tsena. لعلي أعمل صالحا فيما تركت. Hwenda bo Mnyezi Mungu katsiredjei zila nazirantsi, zila ndrongo mbi nakanazo ngamdjo zirantsi niredjeze za nyumeni. Zila mali nakanazo nataka wazitowe zaka, ngamdjo towa zaka. Zila mali nakanazo nataka watowe sadaki, ngamdjo towa sadaki. Zila amana nanikiwa mwe mdrumshe nimwangalie, nimtunde, nimlise, nimvaze, nimnike mba hindru. Hena eziungo zahe wandrumishiyao eziungo zahahe harumwa mi. Tsimlisa mba hindru hakura zo kweli. Lazimu umvaze. Wanga wana nshida sino umvaze, kutsandza umvaze. Nge lazimu umnike mba hindru yakeniye, sheleka mwandzo besoin na besoin zazomiye. He nafsi mwenye hahe. Atalazuzi. Umnike, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Kudjarudzwa nvu ndrongo eka kuno zishinda. Sho mwetso mbika mba ndrongo ikao ya maudu kakutsiya pvo sha umnike, mba hindru ni yahaho. Umlisa zo kweli, ngono dawo naye. Ye madji ngono dawo naye. Ngono dawo naye. Sha pvanu kana besoin. Zila pia, ngo mniko, ngo ndo adjo ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Simna sa ero woyi. Yoyo hali kwezi. Wewe habu mdru shangu sheleka wandzo, mwana mna ndrongo wandzo mfanyi shele. Yo tsi hangu mimi. Yawe yahaho. Baba nihorendao ngapvo mfera ndjo kauzisiwa usu Mnyezi Mungu. Naam, naam. Dje mkisha kane besoin maudu ya mdzadze hahe. Ya mbemba riyale. Dje mkisha mdzadze hake mwade maudu. Mdrumshe, ngawe hazini bo mdrumme. Sha ila mba hindru kaho mnika, ngiyo amana yahe. Ngiyo hasa irenge ngiyo yahahe. Ngudjo itaru mwe namna djo kandza ifanye. Mnike, zo kweli ngulo mairi, eka pvaya, mvaze. Ngono so udjisa, parce que hatsongo kufanya hazi, ngodjo mko makini. Ulimba hindru zo kweli. Usterehi. Wendo ufanya zimaudu. Uhundru ufanya hazi, imana leo ulo na mapesa, ulo na ulondo, wangalo mdzadze haho, wangalo mbaba haho, wangalo dja, wangalo dja. Et pourquoi wadiwaza Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala izo ufanyao, zindjema izo, utsomsaidie mdrumshe yangala mdzadze hahe. Utsoshela mdrumshe yatowa mna mdru mwa madji, yanika mbaba yana, katsunda mdru katsindaye. Ngaridjuliana wa shikomori. Izo pia bo mwanadamu Islamu, eka roho ngerongwao, ngodjo oneza ndrongo zo pia bo Mnyezi Mungu, bo Mnyezi Mungu niredjeze, baba lenge tsiridhwishe mdrumshe wahangu, tsimnike ze haki zahe, tsimwangalia, tsifanya, tsifanya djao, bo Mnyezi Mungu ndjo kapvasa ngamwendo mwe kheri. Bo Mnyezi Mungu niredjeze nafanye zila zirantsi, ndi namna iyo bo mdrumshe. Esheleya ba ze ndrongo zifanya ho dahoni pia zo ibada. Rangu katika humbiziwa, kutuhumbiziwa, he sharia sha Mnyezi Mungu, ngene sunna Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam, ha mahari fulani, hukubali, tsikubali, tsikubali, nilole, tsikubali, nilolwa, he sharia sha Mnyezi Mungu, usanga ma ibada. Ze ibada zo pia ka huzimenye, menye pia, Malakul mauti hudjiliya ngudjo kauone ze ndrongo zila. Bo Mnyezi Mungu niredjeze. Karisheleho rendao kwezi. Karisheleho rendao, bo Mnyezi Mungu ngudjo kaurizisa. Wanashe hatru wendji wadhulumishiha masikini. Na wo wandru waume kwatsula amba ka الرجال قوامون على النساء. Uparo mdrumshe kamuzisa kapvana mdrume hauba 50 euros kadonga hamwa mwezi, hamwa mwaha kamili. Hadjishinda yawaze kane ba 50 euros, na bo ngo miliki 1000 euros, 2000 euros. Sha luguna ntsola mika hali hau, haram, hula guna ntsole hali yamfanya pia. Lango duna ya utimiki. Kangu shida mdrume maudu, kangu shida kama sikuja usha mdrume. Hau shida ufanyile hazi hau wana ha. Kushinde. Msaidiye. Umbe mba hindru. Tsi paka yauzise. Mbe. Tsi paka mendji. Umnika mbaru hali zo kweli. Umnika ngo hava zo kweli. Ukuna djwamba 50 euros, hau 100 euros, hau 200 euros, kanga una mendji. Wamba. Wo mdrumshe, wamba. Baidjo mkinishiya kane haja zahe, masikini. Na ngudjo kahundra tsena. Eke mwanamshe, wo mdrumshe nguzitowa mdzadze hangu, bukaya ide mdrume hangu diyani kane unike. Nguheze sheo hule masikini. Nguniko sheo ha Mnyezi Mungu, alitsa hunika sheo malaika wazali masikini. Eshela Mnyezi Mungu, na Mnyezi Mungu. Narisheleho rendao. Wallahi narisheleho rendao. Mdrumshe katsufanya hazi nge clando. E mdrume ngufanya hazi, nupia sha mrende kasho shariyo. Kari Mnyezi Mungu, bezo amali ndjema rifanyao. Ngaridjoka useho rendao. Kari Mnyezi Mungu rasheleho rendao. Ba ngamshawo ye Kur'ani ngirambiao, لعلي أعمل صالحا, na niredjeze bo Mnyezi Mungu, ba katsende hwenda bo Mnyezi Mungu, ngamdjofanya amali ndjema, weyasajua ka halatsi ze haki za ubinadamu, halatsi ze haki zahe na Mnyezi Mungu, halatsi ze haki zahe baina mtrume, halatsi ze haki zahe na mdrumshe, halatsi haki zahe na wana, halatsi, halafu mufanye devoir kao zo sunna sha zo si faradhwi, ye faradhwi hairantsi. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ونتوب إليك. Karisheleho rendao bo msafara kotsi mwangu. Kana udjibulwa ze ndrongo zila, khalas, ye visa sayihisa. Ye visa sayihisa, kana ka udjibulwa kwezi. Ze ndrongo zisao kwezi, kautsi mdru zishiyo, bahi dja udjibuzo. Kapvatsi. Eze ndrongo amba utsina zo si ndrongo za kweli, haka ukahula kwasheleziziwa, ye Kur'ani hoshelezizia, ye sunna mtrume hoshelezizia, ye maswahaba washelezizia, ye maulama washelezizia, owandzani washeleza baka no, tsi ndizo mwandzao, ndizo wandzao wewe. Kuna uredjezo. Kuna koledza duniani tsena, yani c'est fini. Husa ubakishe kiyama yaho sa ihimile opvanu, hwenda inshallah. Ngobakisho djifu, okaburini hunu. Husa hubaliliwa baina ho ne dunia, kuna kaka duniani tsena. Pvala raha kutsuna mbepvoni, pvala raha kutsuna mroni, ngo hari yapvo, ngodjo kaone mavushe he mbepvo ne zila amali ndjema wazifanya duniani, nde zidjo kahupvirilia uzione bo mwanadamu ho kaburini, hata ndjo kana rajudjewa ho, rajudjewa ho mahalani hula. Kutsudjuwa ngudjo kafanya maha mingapvi, siècle ngapvi. Waritrendeya ngwao waihwa hata apvasa. Eka ngwaono adhabu, apvo adhabu yangalie waza siècle na siècle na siècle wabaya, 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 wabaya. Kudjamba sisi. Wao ndo ikao kwadjaka ukana mamasu madziro, kwadjaka na taye, kwadjaka ukana pondje, kwadjaka ukana télé, kwadjaka ukana pari za nyungu hando, kwadjaka ukana, hani mra sababu mdjidju hafu, mdjidju hafu. Kudjamba leo, ulo, uno, uno, djao, ulo, djao, uno, djao. Yani masu kadongo hupara za mvu. Karisheleho rendao. Be wakati ridjo wasulu barzakh, ridjo hamo kaburini hula. Ula ndo wakati ridjo kaba Mwenyezi Mungu niredjeze. Wakati kuna koredjeze. Kuna koredjeze tsena. Husa huzilahanihe baina ho ne dunia seilawa. Ngobakisho pvala hata usiku ridjo kabaathiwa. No wakati la djidjo ridjo kauvuziwa ribaathiwa, ridjihundru pvanu kiyama rihimoswa Mwenyezi Mungu tsena. Rende rauzisiwa. Be wakati uwo Mwenyezi Mungu haramia mfano. Wakati kao mwanadamu ngosheleziziwa ne babani haka yashelea uratsiti dhuluma mdrumshe woyi, umlalie. Ngwaboka, hang! Koshele mdrumshe woyi amba maru yahala. Koshele mdrumshe woyi amba zambangu. Eshele mdrumshe wayi wa mangaliyo hawo ba ngo no hango wa marentsi na uhanyu msa mwaswili wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ah! Mi ntsi mdru wa zwana, mkuza. Koshele mdrumshe wayi ba ngena na zwana tsa wanu wamfanya uadilifu, wamnika maesha, wamunisa maesha ya ndo. Ah, non, non, non. Mdrumshe nde namna yo tsena, nde namna yo tsena, ngwambie mdrume nde namna yo yo. Halafu maudu karwaswili hamwe marutswa kiyama ngadjo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Izo piya shetwani ndo urambiyo kana mzifanye, zinu ngozi namfanyidja, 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 namfanyidja. Ba ika tawaswili, shetwani ngura tawaka kufuru, ngo kufuru, aka izo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baka, abuda Mwenyezi Mungu, ukana mwenzi asibuzi, uwende ndo baka la, shetwani ngu uzaini baka utsifanye, mwenese, djonese, ba utsi mndru, kudja kwa mtrano hawo, kudja kwa mtrano djawu, kudja kwa djawu, shetwani ngu uzaini, zinu piya hata wo uhangamia. Ba ika usangamiya, maudu waswili mndru wa jahannama ngole shetwani ngudjo kama hindri, إني بريء منك. Mi ngami hule nawe. Woro mfano mwa shetwani nguhambiyo, yowambiya mwanadamu kaya, kufuru Mwenyezi Mungu, mwasi Mwenyezi Mungu, renda nayi, utishe waswiya, utishe djawu, fanya ba ngawe na haki, izo ndrongoo ambao ngawe na haki, fanya ufisidifu, mreme, umuuwe, mshitaki, mtre prison, mfanye djawu, mtowe sistani, mlise sumu, mfanye djawu, ngawe na haki. Naam. فاعف واصفح. Nizo bana ndo samehilana. Ha. Ula nde mdrumshe, ula nde mwananyaho, ula mdjomba, ula mbaba, shetwani ngu amrishe namna ngawe na haki, ona haki, ona haki, ona haki, halini, hata ukufuru za Mwenyezi Mungu amba kaya, zinzo kazirendwa, hundra ndo zuko zifanyo, Mwenyezi basi, zinzo urendwa, amba kantsuzifanya, beshe basi aya Kur'ana wasa inu, hau beshe basi mtrume wasa inu, wallahi ntsuzifanya, kufuru. Yo nde namna Abu Jahali yakahamba, hamba, Abu Jahali na Umayya watsukamena nayo. Hamba, bofu, neleza tastahelewa, nambiya tastahelewa, tsina uratsi, zo nifanyo, ngazifanyo, na mi ngamdjo zitekeleza ndrongoo zo piya, wala ubeshe basi aya Kur'ani. Kazina unele, kazina, kazina unele. La shetwani ngu usaribiye namna ila. Wallahi, tsina ushiya, tsineleze, ba kazina elewa, hata, mpaka elezele bwe lilo ndjelewa. Izo na zinga, zinga, ngwa mupotefu kwezi. Ah, ngwa mupotefu kwezi. Bali ye Kur'ani yaho yo neze hoja zaho zeneze. Ntsi zaho ndo djambiya wo ndo handa, sha tsina bemi. Mndru djuwo. Mndru djuwo. Bahi ngudjo wasoma mada pvanu. Bahi ka shetwani hambe ze ndrongoo izo, usa upoteya, uwasoma mana ni hula, yo bahiri. إني بريء منك. Yaani shetwani hunu kausa ukufuru amba kaya. Eka usa udungeza ngo wendo ufanze na ima djisweka djao. Shetwani amba kaya mimi ngami hule nawe. إني أخاف الله. Mi ngamdjo Mwenyezi Mungu. Ina mna Ghazwatul Badri, ne Ghazwatul Uhudi. Shetwani hawazaini kana ndo msaidiyani mwani na mtrume, mwani ne maswahaba mwana djao. Bahi wakati kawo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yakausema malaika, wadje, wadje wawane. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. Maswahaba kono kongo behawo, ntsi ndo mbehawo, nga malaika special Mwenyezi Mungu wakaubeha, wakaubehe mara mafumu yala, wakawasaidia, makafiri watondolwa, nusra yidja mwa Usilamu. Masi mkaubeha. Bahi shetwani wakati yaona, wo ushindzi wa Mwenyezi Mungu ya ubeha ndo washindao, hamba, إني بريء منك. Mimi ngami hule nanyi. Mimi ngamdjo Mwenyezi Mungu. إني أخاف الله. Mi ngamdjo Mwenyezi Mungu. Mfaume ya ubezi ube piya Rabbal Alamin. Yaani umba ya mumba ni mi ngamumdjo. Sha msa mpoteya, msa mdja mwa ukafiri ngamfao. Ngwambo ka mimi ngamdjo Mwenyezi Mungu. Mimi ngami hule nawe. Mimi ngamdjo Mwenyezi Mungu. Mwinyi Mwenyezi Mungu mwinyi ubezi be kamili. Usa usi udeya, usi upamrisha itswa, usi humanisa, usi ufanya, usi ufanya, hamla kainde haki, nonso nga ntsi nde haki, ufanya, kazira, no, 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 no. Bahi katike matsanga djasha waka, إني بريء منك. Mi ngami hule nawe, ntsi ndawe apvaha inu. إني أخاف الله. Mi ngamdjo Mwenyezi Mungu, shetwani ndo Mwenyezi Mungu, wakati wamba boka ngamdjo Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwinyi ubezi umbe, ha. Halafu ezilipvwa za wandru wao wakufuru, wafamwe za ndrongoo izo, ezilipvwa za wendri, ndo mndro wa jahannama, خالدين فيها. Wadjo undjia harumwa mndro wa jahannama uwo waensha undru. ذلك جزاء الظالمين. Izo nde zilipvwa zaho wandru madhwalimu. Ketsina ka udhwalimu mbapvi titi, ketsina ka udhwalimu huu, ketsina ka udhwalimu mbapvi titi. Wallahi ngoshiyo kiswa ya namna inu, hata mtwana. Mtwana wa mlo, mtwana wa ulo naye, mdjahazi ulo naye. Usilamu wamba kamnike ze haki zahe, yaani utsimdhulumu, utsimrende nayi. Eka haza mwana, utsimfarikishe. Eka mtwana nguhuziwa, Esclave ngena mwana, mndru kahuze mwana mbali, uhuze mndru mbali. Ngelazimu watsanganye wanike mdzima, ili utswadhulumu baka wafarikisha, amba utswa kiyama Mnyezi Mungu ngudjo ufarikisha wewe ne fami. Waza mndru kawo ngofarikisha fami ya kamili. Waza mndru kawo ngofarikisha fami ya kamili, shetwani ngusuba ufarikisha. Waza mndru kawo la mndru mshe ngomfarikisha, baina hina mdzadzayo kaya utsimbe mbaini, utsimbe. Yake djuma una tabu, yake djuma una nayi, hata mndru mshe ula basi, yama na mdzadzaye, ambe kati futsi ndjile tangani, e kati futsi dje, e kati pedja, wa matungu yaonao, na wango wafanye zila so za wadjibu. Halafu wakati shetwani adjoka bakashe, mi ntsi ndawe. Baada ya kabaka tsi ndawe, halafu ngodjoka uona, ye, o mwiso wa ze ndrongo izo mwiso mwi. Baada yapvo, o mwiso nda udo mndru wa jahannama, undjia mwa mndru wa jahannama, sawiri, ndo udhwalimu kofanya. Nde namna yo uyo harumwa wandru washe. Nde namna yo uyo. Kareshele horendao kwezi. Umsafara uko tsi mwangu kwezi. Mnyezi Mungu wakana mndru Mnyezi Mungu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Nyi ikao muamini Mungu na mndru Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu ikao maudu tswa kiyama. Ngudjo kaurehimisa. Maudu haina roho. Maudu haina mwanadamu. Ngudjo kauona izo yatrendeza. Na mndru Mnyezi Mungu, ba hakika Mnyezi Mungu, ye mdjizi, ye udjuwa, ye windji wa udjizi, ye mwindji wa udjuwa. Hewe, kamratsi, kareshela horendao. Wala mtsike bo wanadamu, hama ndo wandru ikao wadiwaza Mnyezi Mungu, bahe Mnyezi Mungu hawadiwaza. Mtsike mongoni mwa wandru ikao wadiwaza Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu amba kaufanya uadilifu, Mnyezi Mungu amba kambe hwameze kweli, Mnyezi Mungu amba kauyenshi ndro, Mnyezi Mungu amba kauyenshi hamwe dunia inu, sha udo timi akhira yao. Mwanadamu Isilamu, andzo na Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallama. Wakati ridjo henda ngapvo feri, kareshelea. Emali uyehao muda mwaha kamili undja mwa mitsango mili miraru mine. Harimwa mwaha kamili udjo kwarenga 20 000 euros, 2000 euros. Ila ngo suna wa ila tse basi. Udwa ze hedji, hewe. Ila ngodjo kamba utowe swadaka, ngodjo kamba kayi swadaka, ngodjo katowa swadaka, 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 nwedzi, wala mayatima, wala djao, tsina djana, nafanya hazi, mimi nizali za, kure Mnyezi Mungu ashile. Kure Mnyezi Mungu. Ba ngedjo kadja makati, ngodjo kamba hiri, رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Masikini, nge Mnyezi Mungu, hatoni akhirisha, wakati wa unrenge roho, abakisha mbapvi, yanika wakati. Tsidjihundru mongoni mwa wandru ikao ngwatosadakiwo. Tsidjihundru tsika mongoni mwa wandru ikao wandru wema, wahamba makalima mema, wandru wema watukuzana, wandru wema wausaidize ndjema, wandru wema waurengeza ze haina ndrongo za kheri, ka Mnyezi Mungu adjipvanizo wandru wema, urengeza ye mazababi. Na mangaliye midji leo he namna ya développer harumwa wuyi. Na mangaliye he namna midji ya développer harumwa wuyi. Namna dje kwezi. Ye ndrongo ya mwando ngarambao ngarifanyao le kilabu. Wo msira djuma ngovudjao. Wo msira djuma ngovudjao. Ye mabalazi yaho midji ngawo yakatsa na toli. Baada yapvo, riliwaze akhira yahatru, ngarudunga dunia, ngarudjuma waze kilabu, ngodjila mdjini uparse kilabu, yani le bangwe ngilo kuu, libetone, walitulwa karo, litulwa ze mikro, litulwa ze ngo pia, litulwa haina mwenje, litulwa ze ma, pia, haina ndrongo ndjema zirengeziwa, yani ziri complet, zirengeziwa hula pia, ze ndrongo ngizo complet, wodo hamwe ne daho la Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wono beka pvwa kuza djamvi, nga madjamvi ya ola, ngapvo madjamvi ya nuka onayi, ngapvo hata wo mswalo mihrabuni wolo, ha? Yapvo hata mikro yipvi, yapvo ngwangalia hata milango yivundziha, yani, uparisa ye rangi ya, yapvo hapvala ngasina maha 10 ya kamili, maha 5 kedja paro wamba rangi, uparisa kapvatsi mna mpulu mdzima, uparisa kapvatsi djau. She le daho la shetwani pia rihimilia. Mwangalie Mnyezi Mungu zarambiyao. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Ngamwangaliyao bo wadzadze hawo. Ngamwangaliyao bo wababa hawo. Ngamwangaliyao bo génération yawo. Namwangalie mali ritowao. Riwahao ze kilabu yizo, ritsena magoba, rirengeza, ye misira djumwa pia ngevudjao. Ye misira djumwa kayisina milango. Hau parse mdji ye misira djumwa ngo mtiti, mtiti, yeli no hama goba la zalimeti, ni pvala ngapvo arudhi za, arudhi, ze ardhwi zila zitola kilabu, ze kilabu ngizo nkuu, nkuu, nkuu. Halafu ndje daho la Mnyezi Mngu hata pvanu utawaza kutsudjuwa, kapvadja pvafu mndru, udjula hani ho mdjini, kwatsudjuwa ngosonda pvapvi. Na raso, na renda mswala mwe kilabu ila, na renda mswala mwe kilabu ila. Omsiri na Mnyezi Mngu kwatsi place kwezi. Mswiba. Mtsike mongoni mwa wandru ikao wadiwaza Mnyezi Mngu, ba Mnyezi Mngu hamdiwaza, ba Mnyezi Mngu hamdiwaza. Ba wandru wao, mongoni mwa mafasiki, mongoni mwa wandru wayi. La hawla wala quwwata illa billah. Si maisilamu, ha? Si maisilamu, alhamdulillah, djana, ha, 100% si maisilamu. Sirandza Mnyezi Mngu, ha? Zo kweli sirandza Mnyezi Mngu subhanahu. Sirandza mtrume, ha? Kweli sirandza mtrume, ha? Kamdjara tsanga pvandza towa mtsango, nera waha, rawaha msihiri kwezi. Eba nono katini djana, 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 djana. Ayi. Sha pvala ngodjo kabla mtsango he kilabu he mndru 1000 euros, ayitowe 1000 euros. Sha omsiri wa djumwa ramla kana towe mndru 1000 euros, ngapvo kaya ya mendji. Ridjuwa Mnyezi Mngu. Ne ila ndedjo kaifaidisha mndru nena akhira, ila ndedjo kabakisha ndo renge retraite yahaho, ila ngodjo kaura mwangu uda dunia na akhira, wende pvala ndo wazi, ngodjo mwangu uda ila. Wende pvala fanya zitwabiya mbi, ngodjo, eka ngofanya ndrongo ndjema, ngodjo nazi adjiri. She aghlabu kaini ndrongo mbi zifanywa pvala, ngoremwa ze mbuda zila kautsanga. She kaidjenge ndrongo ndjema za kheri, ngoro ze adjiri zila. Yeze adjiri djo kauparani harame samedi, dimanche. Yengi zo sawa ne ze adjiri ziparisao asubuhi ya dhuhuri, magharibi, la isha. Hata eka omsiri upvalwa nga madjini ya swali yao, nga malaika waabudu Mnyezi Mngu. Hata eka omsiri urenzewa, she place ila wihulu husaidia, ihubakisha hata waswa Mnyezi Mngu subhanahu wa ta'ala. Mnyezi Mngu kana udiwaza, msakana. Eshela iho wendao. Hamsiri kama ngapvo wendji ngamwonao kama eka ngosho ndrongo zimbo kweli kuna ndo mndru ya TGM. Kuna ndo mndru ate okay. Eka ze kweli ngazambao, wa bwana mtoso wananyasi walo pvanu. Omidjini hawo wanyipasa ze kilabu ngizo nkuu, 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 ngizo complet. Uparisa mikiro ho msiri ngiyo ndzima. Ngodjo parisa mikiro haizama ngizo yaani mikiro za timizi ntsanu, ndraru fukare shenda. Yaani sibahi zilo, yaani zirumilwao ki, itse zila za kiswana tse zila. Ngodjo parisa msiri wa Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, ye mikiro ngiyo ndzima, halafu ye fili nde, ikao ngedjo pvire ze swafi, ipvire hula iwaswili hata ipvire hula ndjo, indjo barazana te waswili hula. Ngodjo parisa ze mikiro zahe, ha? Ze mikiro zaho, harumwa ze kilabu, izo, ze majumba mahuu mahuu ya ze mashuhuli, ngo parisa ka mikiro sa mfili, ha? Mikiro ngiyo nenda mana ni pila, pia, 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 pia hula. Sho msiri wa Mnyezi Mngu fili, so ngoranda hula ta, ngidangu so wano, toro dazo ngoranda. Uparisa ka mikiro ngiyo ndzima, hata mna mbuda wa msiri ngiyo mdzima. Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Karishele horendao. Msiba. Msiba mdziro, ulio harumwa, halafu si ma génération, si ye génération ya leo inu, na re Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia malaho yalo mdjini, yalo na mayatima wangapvi. 50 euros ngedjo watosha école privée, ha. Pvanu beshe kula shizungu. Ila likoli, ila likoli. Innamal a'malu binniyat. Kana uhiba maudu, djo kosomesa mndru ya hujinga, yadjuwe français, yadjuwe philosophe, yadjuwe histoire géo, yadjuwe science, yadjuwe pia. Ha, ila khair, ila khair. La ilmu. Wangapvi mayatima, paka nde wana huwaza, na pvala mshe mwana wake bwidzi. Ne mwana jirani nge menge yatima kasamba mwangalia. Ishila Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala mwangalie. Wote na ta condition. Msaidie. Ha wangapvi wameyao. Wangapvi wameyao. Wangapvi wafanyao zina, honde mba hindru wale, ne waliso wana hao. Ekuno dja msaidia kwa sina kaufanya twabia mbi. Wangapvi wahibao, wadzadze wahibao, wandje mahala wahiba. Na wababa wahibao, wasoma no lima, wasoma no nipi, ha. Ila djangalo mwana. Na we ngo miliki, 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 hata mwaha kamili ngo hundro, ha. Udwa za Mnyezi Mngu hata kutosadaka, kutosadaka. Koshele horendao. Ba ngo sheze ndrongo zini panga doko soso Mnyezi Mngu. Rabbi laula akhartani, bo Mnyezi Mngu lau, renge, masikini, yenge Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, hanihantsi. Hata nipva mna wakati na distance. Ha. Tsika Mungu wa mndru ukaunga tosadaka. Tswandisa mwe mdrumshe waho. Wandisa mwe mdrume waho. Pvale mna nkando wa msonye mdrume waho ya pvaya, ile swadaka. Ngoro adjiri. Emna kofa mwe wa msonye mdrume waho ya kaza, ile adjiri. Dje bo mdrumshe, bo mdrume kana nkaba hole mna pera nkaba hule mdrumshe waho wa mvaza, ne mna ngu wa mvaza, ne shalo wa mlisa, ne mna 50 euros, ne mna 10 euros wa mika, ne mna 10 000 wa mika ka, renge mna, wewe hani kwezi? Ah, wewe haho kwezi? Ah, wangu kwezi? Anga misurika nga wandru, wadjo mda karenge mna 10 000 uwo, hau renge mna, ye mna zikume uwo, wewe hindru, wewe, yinde na, ndjabo libelene. Yo ya haho wewe rumie, wallah, ngadjura mwani crise. Ha furaha, yaani, hadjokana furaha hata yaremwa ni crise wakati ula. Haka kadja paro zienshi, kadja paro ziona. Wallahi, ngapvo wadzadze watru kadja paro ziona. Otsowa hamna 10 euros, hamna 10 000, hamna 500, hau 50, hamna 50 000. Harumwa maha 40 kamili, katsina wakati pvwa kara nge mna zikume uwo. Yo wahili kweza, mna zikume uwo ha, mta, fanya kanda fanya. Hatsukana furaha hata yareme montsi. Hakadjona kazandra, hadjona kazandra, wallahi al-azim. Na mtso sababu ya mwadju mwambia. Ntsohole yo nikiwa wali, alhamdulillah. Ntsohole yo, wo huli wandru, walisi wa ntsohole ndo. Ah, parce que kaka djala mndru ufa ba. Hau muse ka ulongo kadonga, hamwa mwaha kamili ma mili mira, ngodjo mraka, ndo siku ya mlo la handani ya mula mbazangu. Sha baada riso za wana katsula mwana ngu, hata wana katsohuli yangu ya wafasi. Yo amana swa Mwenyezi Mungu. Yapvo mndru wa za Mwenyezi Mungu, na pvo Mwenyezi Mungu hamwambiyani. Eka ngamwenshi na mwenshi na nyawo. Eka ngamlao na mle na nyawo. Na mwalise mwapvaze. Mwanike masurufu yawo. Mwanike za haki za zingo zawo. Yapvo kamtsufanya ndrongo za, apvo mwadiwaza. Yapvo mduwaza ze aza Mwenyezi Mungu. Yapvo mduwaza Mwenyezi Mungu. Maudu Mwenyezi Mungu djo mduwaza. Mshiba. Na reshele horendao, basi lifanyao zinu pia, inu ibada. Na mwone ze kilabu namna zilio. Ngami swiri tiri. Ngami swiri ngodjo na mndru yatowe mtsango wa 1000 euros, hau 2000 euros, yatsange bayi mndru djau, djau, djau. Yapve, ne pvale mndru mshe ngudo wazi, ngwa matabu. O wana ngwa harumwa tabu, ngwa harumwa mashaka. Hata o wana wendji djunu ngwa uzo bange. Ili wahundre mba hindru walishe wadzadze wawo. Hata wana wendji waro likoli ili wasimbuhe wahundre mba hindru, wadje walise mdzadze wawo na wanashe wawo watsidjo ndja shonga. Maha 15 ngwadunga wafanywa hazi, sibabu ya mashaka mbaba yaonesawo mdzadze. Mshiba. Apvo katsumbo upande undrwa djina, Mwenyezi Mungu aye. Na reshele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bayo wakati unu ngaridjo ka uredjewa Mwenyezi Mungu, ukaredjewa Mwenyezi Mungu ndo wakati ndo kamba. Neema wana Mwislamu zihundrihao harumwa si wanadamu. Neema nkuu bo wana Maislamu, ye neema ndayipvi. Ndo wakati ikao Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambia kaya, "الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر." Wakati Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yahambia bo mndru muumini kaya dunia inu prison ya wandru kawaamini Mwenyezi Mungu. Yinu nde mbepvo ya wandru kawadjaamini Mwenyezi Mungu. Prison, amwandzo djau, kuna udjua kwezi. Amwandzo nifanya, kuna udjua kwezi, lakini Mwenyezi Mungu hamba kutsifanya djau, bo ngama prison. Wala, waharaze, wahara mipaka iyo, amba kano, anjo fanya, abo iyo nde mbepvo ya hawa, kasi sikare nde hula, kana kahana muyano. Amwandzo djau, ngodjo ushinda suwaswili. Amwandzo mvinyo nne, tsi mvinyo ule za utwankila, ile idjibao. Amwandzo dziwa, amwandzo nene mndru fulani, ngamwandzo niyeshi. Yaani ndrongo ikao kasina mipaka. Harumwa mbepvo. Wana hunu, mvinyo haramu ngwanwao. Zina haramu ngwakao mwizo. Widzi haramu wonde ndo ustaarabu hawo. Urahiswa zo kazira, iyo nde ze tabia zawo. Ndrabo haramu, izo nde ze ndeleo zahawo. Upvasha utsi ndjema, izo nde ze tabia zahawo. Yaani, yapvo nge undro kaya mwanadamu, yaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nge prison, yaani, ngwamla kautsele djau, mipaka, hududi, zikaziwa, djau, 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 utsitsengele, kautsengela ngwa danger, utsitsengele ngwa danger, utsitsengele ngwa danger. Hata sulai, hata djo swaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neka huvu kubaliza ndrongo izo, ngawo mongoni wandru ikao watwii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu ngudjo nikiwa aru mbepvo ikao ngedjo kabaniha, ye aru kado mbili, ne zipvandre za, ne ze mbingu kado mbili. Ede mbepvo ntiti, unikiwazo. Yapvo leo utsambe kaya hu, ule wa mzo mdziro, utsambe kaya ndrongo zingi zo ndziro, wani tsi paka nimfanyije fanyao, tsofanya ba udjo ka ushinda inshallah, hautuma iho wendao, be wakati mauti djo hudjiliya. Wakati mauti djo hudjiliya, bo mwanamshe hangu, bo mdzadze hangu, bo mdjomba hangu, bo koko hangu, bo zuki wangu, bo mwanama, yaani jeune. Na mwangaliye mdjo midjini, mwangaliye hayina daho lilo na maskini lo fukara mwasaidie inshallah. Tsi paka urendjeziwa. Na mongoni mwa ze ndrongo ndjema, ndo fanya infak, omhono mume waho, hata omhono mshe waho utsidjuwa. Yaani ngotowa swadaka, ngotowa, hasiba Mwenyezi Mungu towa, sha, emndru mshe atsidjuwe. Eka utowa tsena, utsitsimbuliye mndru. Namwangaliye génération yulo na wanazidjana walo na intelligence. Ikao, idjo de semidji. Walo madjadi djuwa kantsi. Na pvo haina mwaha ngaribaliyao 20 000 euros na 40 000 euros na 100 000 euros na ringamisa. Leo ngamwangalie midji namna iliyo madrasa pia zibala kwatsi madrasa wali wa mdjini hapvasa. Kapvatsi madrasa midjini hapvasa. Midji mindji hapvasa kapvatsi. Mabala zo ya balo. Pia maternelle hapvasa. Maternelle pia hapvasa. Ya Rab. Ngozao mwana, ngombe ke mwana wena ni mtru maternelle, sha ntsina besoin mtru ama shipala shiyo, ha. Mafundo wedzi, mafundo na twabiya mbi, mafundo ndja, mafundo ndja. E maternelle ile djoka wa, e maternelle ile djoka wa, ile djoka wambia Mwenyezi Mungu aliswa kiyama, kawaswa kaburini. Narishile Mwenyezi Mungu. Naruhazi madrasa haku. Narisede misihiri haku. Kedjambilwa tsifanye développement mdjini. Kedjambilwa tsiwaze place, maudu kadjwana na djeni, kedjambilwa. Ndo atsoze place. Kedjambilwa tsi trace terre, ra mpira, rafanya sport. المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف. العقل السليم في الجسم السليم. Akili ndjema yo kantsa mwa ziungo zema. Mu'min mwendza nvu, mwendza akili, mwendza nvu ya ziungo ye kaira rana mndru mu'mini ponde. Sina nvu. Sayyidina Umar haamrisha kana msomese wana hanyu utsunga, sibaha, utsunga. Na msomese wana hanyu ubeha mafumu. Na msomese wana hanyu upashia, pundra na ngamia. Awele kuna baka msomese wana bala pundra, nende alo, ngodjo msomesa gari, mfanye dja. Na msomese wana hanyu, he namna waenda, donga mwana zense, namna msomese wana hawo, service militaire, namna zendao, ili maudu aro kama, hawo, handje ma amani. Na msomese wana hanyu, namna utsunga, ishile maudu kanu ngapvo dzala madji la siha, ngapvo mndru ya mzaza, mpe na msomese. Izo posta kwa jahara za ngozo pia. Sha, izo ndrongo za he dunia ne akhira. Sha natrendeze za akhira. Hunu duniani hautumiza za akhira wendao. Kedjazi yaka kuka mstaarabu, kedjazi yaka kusterehe, kedjazi yaka kuka bangweni wa kantsi, kedjazi yaka mfanyao. Sha ngapvo ze haki za udunga. Wallahi, utukufu wa nama maislamu wa Mtume Muhammad swallallahu alaihi wasallam ridungao zinyakati zinu. Kapvatsi utukufu watrendea hama nde imani no usilamu. Kapvatsi ndrongo ndjema yatrende zindrongo izo, wallah. Eni wakati mwanadamu yadjuwao ukaya hunu mahala nipvirao, ngamdjo kanda ndjo kauzisiwa. Bahi yadjo diwaza zintsabuho pia. Hawe katsabuho mtsana, e masiku kadjo lala. Hadjo kadjo mwabuda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eka katsina wakati wa mwabuda Mwenyezi Mungu e masiku, hadjo mwabuda Mwenyezi Mungu harumwa muhono, yake djuma utowa pvo sina sababu. Wale katwa tsena, ke baka mtsiparo djeni vumba tsena. Ntsilivumbuwe, ntsandza ndjulihanihe. Eka wasushe dhul armiya hata ikula ihinda adjo angalie jirani. Mazala Jibrilu yuswini. Yani kadjara ntsi unisuya, Jibrilu. Hata tsika udhwani, Mtume swallallahu alaihi wasallam, tsika udhwani kaya jirani ndjo kanirithi. Le majirani ngwa ngamiyao. Nareshele werendao. Nare Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shele werendao. Arhama utedja ridjiliya. Nezi ajali ziliyo. Narishile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haina ndrongo kawa ndrongo zifanya, rizifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ba ngamwishiyawo madjitso mwanadamu yadjawa hunduni kangu la duniani. Mwambo Mwenyezi Mungu ndedjeze. Kabla redja redjei, ramba Mwenyezi Mungu adja redjeza. Hapvasa ngasina nvu, ngasina akili, ngasina matso, ngasina akili, ngasina matso, ngasina ziungo, ngasina pia. Ngapvo ze biswara za redjei. Narangaliye rike pvwadzima rizingarane ha ukweli. Risaidie e génération. Ridéveloppe wananyasi kangwana akili sha kwasina zintsida. Riwasaidie. E mayatima walo malahoni, watsoshinda walipve ze kula zao, na riwalipve ze kula zao. Kwasina kanga rwasunguliyao, kwasina kanga ngazidjulwa ni mndru. Enda likoli. O muhimu ngodjo enda likoli. Muhimu uke udo hundre ze examen. Yo ndipvo ndo tsi affaire yawo enda likoli. Wake wasaya watweze kaye, wasaidie mamasikini. Izo ndedjo kotsongeza leo, wanashe hatru, na dzadze hatru, watsenge madjapao, wenda Maore. Izo leo ndedjo kotsongeza wanashe hatru leo, watsidjihundre Moroni, hamwe ze pension. Izo leo ndedjo kotsongeza wanashe hatru leo, watsidjihundre harumwa ze pare, ze route, mbali na mbali, kwa stop, warengwa, warendwa magari, wapashiliwa. Ili wahundre mba hindru, walipve hamwe ze likoli, wafanye ze rentrée zahawo. Ngamwonao kwa masikitifu yaliyo. Fundi wa dini ngudjo kauzisiwe mali ulo nayo. Ze bari tu ya Ayubu watsufanya infak. Ye mali nda Ayubu ya fundi wa dini. Nde ilimu Mwenyezi Mungu haunikao. Watsuitowa wambe ze ndrongoo izo. Fundi wa dini ngudjo kozisiwa ye ilimu ulo nayo. Ye mali ulo nayo watsuitowa. Za bari hindri. Za bari watsueleza wanadamu wahelewa, wadjoelewa, watsueleza wanadamu. Fundi wa dini ngudjo kozisiwa. Za bari washize ndrongoo zinu utsozamba, utso, hata zaelewa. Shababi ikao ngawena ze ntsida zahaho, urumishihe. Za bari hindri utsosile mwananyaho. Hasibabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hautumia akhira yahaho. Leo ngamwonao mazababi namna wafariki dunia. Mazababi 20. Accident gari, wandjia mndro. Nyumba zipvuha, wandjia mndro. Harimwa militaire, mweze nkodo, mazababi wafao. Leo ngamwonao namna wanashe watru walo watsuba lo wendji. Ngamwonao mayatima wadjaya malahoni leo. Ngamwonao wana haramu namna walio malahoni leo, watsu, wana watilizi watsano, wana daru, watsona, watsu mdjo mbaba hayi leo. Ngamwonao zitabu izo pia. Ngomiliki zwi 200 mwezi. Ngomiliki zwi 100 mwezi. Ngorumilio famiyi yahaho pia, hundro ka hurumia mazungu mnanda. Ye kutsina wakati watowa 50 euros, c'est des familles ya kiislamu, famille ya kiislamu. Wewe kaka famille fulani na famille fulani, tsinenge garantie yahawo, mbagashi yahawo, ya wonia. Ne guna ntsohole yahawo ya hulani usiku tsinenge garantie. Na mi ntsuhandza pvwake mndru djozi tsutu mwe pia. Walo kwasima wakati waadilifu. Naam, ye mwenye duka nge mwadilifu. Tsombesha karenga ntsohole beshe fulani utsinivumbuo, tsombeshe inshallah. Beshe ndadjona ze point yamba ka fulani mndru mwema, naam, mndru mwema, kapvatsi tabu. Narisaidie wadzadze hatru, na wanashe hatru, watsirentsi, warentsi tabia ikao kwatsupvendza zifanya, sha nde ndroso zaho wana hawe namna wonao namna liyo. Leo ngodjo na ndziro hotowa zwi 200, utowa zwi 10, zwi 20, unike mwanamshe mbe ka hula ntsohole, hula dja, hula dja, hula dja, hula dja, hula dja. Ah. Uliso wana. Hasibabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwo tsina ka hulala naye. Uwo tsina ka kotsaha profesa dungao. Mwishiye kiswa Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam yarambia kamwe Bani Israili. Ye mndru yatsahe mwana, ye, yatsahe mwana, ye, ye mwanamshe yazale mwenye babahe yalale naye. Yamba ka ngamina ndzaya nisaidie, yamba ka ntsina hunika mpaka nunike mapesa, nike isho ulo nisho langu nunike. Shende hundra hata wakati haka utabiha. Ndroso. Ndzaya, taabu, mashaka. Ika obligé. Kasebo kulia. Amba tsidja ila ndrongo saha, ngadjo mkinishiha, nunike mbaye ntsoda na hale. Namangaliye. Baye wakati kao ya waswili, harumwa ye place ya ukantsi. Hamba era Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utsitwembere kao kudja itriya. Utsimviole. Utsimdongondroshe wahahe. Ba iyo amana swa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wangapvi leo mzionao, wanashe hatru warengwao eze ndrongo izo mo likoli ni mafundi. Watso wanika ze point zahao, sha mpaka walale nao. Iyo amana. Wangapvi wafanyiwa ndrongo hama ndizo leo inu. Hasibabu de collage. Fundi nge kungu fundi wahe, hamba ngu msomo, alitsina fundi amike collage, yadjilipve likoli, he wazi hahe. Maudu ndjo ka usoma kane baraka? La. Wendji wasoma kapvatsi baraka. Haka waenshi harumwa msomo wa zina na twabiya. Hawe fundi ufanye izo ndjo ka kana baraka maudu ya ghufililwe madhambi ya rehemlwa marusa kia, ya rehemlwa hunu dunia na akhira, la. Narishele hwerendao. Nyi nde génération ya maudu. Nyi ndo wadzadze wa maudu. Ndrongo hama nde zinu. Lazimu zipange lingohi. Tsi paka wo hamba kafanya wewe. Tsi paka hamba fanya djao. Wo ngo wone djo ushinda ufanya. Narisaidie wandru hama nda wao. Narisaidie. Hasibabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hautume akhira yahatru nile kaburi ndo mana ndjo ka wenda. Ngapvo kiswa ikao tsishiya na idjana yasoma. Bahi hende mdjini, haka mdjini haono wakaona zidjana waili, waka mamasikini. Sha wakana toshema. Emna idjana uwo harengo wana wao. Hasomo dini. Yo udjuwa dini, yadjonesha hasomo na shizungu tsena. Harengo wana zidjana wao, hawatria likoli. Haka walipviye salaire yahe, mshahara wahe, haka utowa mshahara wahe. Wakati Farantsa, haka Komori. O wana wao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadjaanliya hene mndru ahundre bac, wafanye misomo ya Komori, watimize mwa mafundo wasomesao. Mwenyezi Mungu hadjaanliya shababi uwo halola, hazana ziwana, kadja ya walela. Mnyezi Mungu hamrenge eroho, hawaswili. Zaka mswalihina, haka mndru mdra Mungu, haka handzo binadamu, kadjaka paromana na mndru. Hafariki dunia. Ye neema ile, ilo nona wao, wasomesao wanazidjana wa mathématiques, ne philosophie, ne histoire, olikoli luketsi ntsini mwa wanazioni 35 élèves. Eka hamba ka A plus A, A plus B sur X. Hamtowa ujinga. Ukaburini yaliyo, wallah, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nura na nura. Izo namrehema sana. Hazifanya Mnyezi Mungu kapvatsi mndru akaudjuwa, tsunda uka hasa hafariki dunia, wandru wamba kala fulani, fulani, fulani. Leo ngo utajiri wa zuki wangu, eka ngofanyo hazi ngomiliki 1000 euros. Renga mdzima harumwa e famille. Mdzima eka ngomiliki, yaani, renga 20 euros, 30 euros ikao haina mwezi. Isaidiwa mdzadze fulani. Itsifanye zina. Na rangalie haina mdji, rangalie twabia mali zidjowona. Kamdjona na shartu le wadjundro nga wa Mayotte, wadjundro nga matwabia. Ha matwabia mbi, ha ngwadjundro nga wa Moroni na paramba na fulani. Ha wadjundro nga wadjihuzao na sipia na sipia. Mwangalie. Na mwangalie neema. Na ritume hurenda wallah. Leo mwone namna zunga zakana baraka. Hamwe maswa Komori. Embaba mudaho nudali mishunga, kitara shunga. Aenda tsembe uwaye, hadja. Wandru wawala. Beka sa wala zitimu. Yo bale mdrumshe. Habale mwana mshe wahe. Habale jirani. Utsuna mwana wahenda. Hambaliya. Hamba randzi pvanu waswili djao, 20 mètres carrés, inda he jirani. Ngodjo dja pvanu, urenge o limia pvanu, mogo unu, djana djao, yo yahawo, inshallah. Wotsina kamba kahondze nguo. Hau wotsina ka ngodjo dja urenge sha magharibi yandjo dja dahoni. Kadja kabla dahoni. Kudjo hamba ye mdzadze, mwana mshe wahahe. Mtso urenge pvanu, wata udja swili pvanu nde ha. Ele kontrike kangelo na mbima 12. Yapvo embima yako yo henda. Harumwa ladhimu. Ye mdrumshe urenge mpili yansa. Ye jirani unikiwa. Pvesha mdzadze fulani, mdzadze fulani, bango mafukara. Watsidjomeya. Yo upvambo he namna inu. Itwa matanti, hau itwa matsongowa, hau itwa ndriya. Ibali ukapveshe mwanadamu ngano pia. Kapvatsi ka utshafu, mariziki yakaya. Wana kana akili. Ngizo ndahupvile wewe. Rabbi Rasul. Leo ye mapesa namna ndjia wa mkodeni hatru leo inu. Harumwa usiku wa kamili, harumwa mfumo wa kamili, ngustopara parisa mazihu 10, mazihu 20. Ikao fonctionnaire mkomori katsulipvwa zo mwezi. Ra Mwenyezi Mungu, shile Mwenyezi Mungu. Ra Mwenyezi Mungu. Na ra Mwenyezi Mungu. Haina ndrongo ikao ngarisifanya, rifanya Mwenyezi Mungu. Utsabe ka mhuli wa likoli, nifanye ndja uke esclave wangu, maudu kasi ndja Komori, udjole nifuleze nguo. Hau uke gardien nyumba yahangu. Hau uke djau, udjo kutsuna faida dunia akhira. Neka ngozifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi, ngudjo hurumishiha pvo tsina ka huamrisha. Ngudjo ufanya zindji pvo tsina ka huamrisha. Hata idjo mkinisha maudu, yake mdrume wa mwana wahaho maudu. Hau idjo mkinisha maudu, yake mdrume wa mdjuhu waho maudu. Ye hadisi idja mbe ka mndru fulani fulani. Narishele hurendao. Maudu ngodjo ka waswili dunia, ngodjo ka waswili mwe akhira, mbe ka wa iroho ngera ngwa Rabbi irji'uni la'alli a'malu 'amalan salihan. O Mwenyezi Mungu niredjeze, hwenda ndjofanya amali ndjema. Eza amali ndjema zazi, ndizo. Ishiya, Mtrume swallallahu alaihi wasallam wakaya, kana undja mbepvoni mndru ikao halala ne jirani wahe. Kana ushile vushile he mbepvo. Ye mndru ikao halala ne jirani. Wangapvi wamise majirani? Hasibabu mbandru ya hula. Ye jirani katsuna mbandru ya hala, ngone mndrume jirani. Ye mndrume jirani katsushinda fanya ndrongo ngwambo kaya, mndrume ngono kaya, zila tsi ndjema, katsuna kasi tsi ndjema, sha mpaka yamnike. Yammitse tsena kanene. Yamtria harumwa problème tsena. Namwangalie mswiba maduwo udjiriu. Ketsulinda mndru katsi ndami nawe. Ketsulinda mndru katsi nda wa 18 na 19 na 35 ans. Ketsulinda mndru ikao tsi nda ulo na maha 40. Ikao ngomiliki, ekutia usiku ya yendjeza. Hango lindwa wakati kao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala udjo karenge roho. Malakul mauti hasa hadja, be kabla tsikana rasiyo ya mdrumshe wa haramu, tsi ubavuni, tsikamnika 200 euros, 300 euros haina mwezi, tsimtria mtsangoni, tsikamlipva wo mtsango haina mwezi, e mwana hangu ngulala na ndzaya, nimtria mtsango mwezi hata mwaha kamili, abale mapesa nde yaloze, mali ya uharamu, na pvo nga mayatimi kao, ngwaenshiwo mahala fulani, wa baba kao, kwatsuna mapesa lao, djisile 50 euros, mwezi, wabali. Kafisa Mwenyezi Mungu. Zindri zo, e Kur'ani irambiyao. Ireshelezao ndo kamalizo, Rabbi irji'un. Bo Mnyezi Mungu niredjeze, لعلي أعمل عملا صالحا. Hwenda ndjofanya amali ndjema, za amali ndjema nizo. Urenge mali uitako deni, ngwe tarume namna heli unandzao. Maudu kuna kwa urume namna heli mala kuna tungurongero. Bo Mnyezi Mungu, ile kubala mali la ndjoka sodaka, ile kubala mali la ndjoka twamsi, ile kubala mali la ndjoka. Ngapvo wanazidjana wakoyesha mweze pesa golf. Ngamdjoko Warabu, wali na mapesa wo, udo Warabu lo pasuha. Bahi, yapvo kwa ngwandao, na ne mara fulani, ngwabalozi magari yahao ma, ze magari mahu, ze Mégane, ze makatikati yahao yala. Bahi, wende hula rengwana washe mbali na mbali hula, matranje hula, ufisidifu. Wa mazababi ngwana mali, kwatsusa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo wakati shetani djoka baka na mkufuru, wa kufuru, Mwenyezi Mungu, na mkufuru, mkufuru. Hata wakati mauti mdjiliya, wambokaya, إني بريء منك. Mi ngami hule nawe. إني أخاف الله, mi ngamdjo Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenye umbe ziumbe. Ba wanazidjana wala wende ho ndziani. Wanu usakadifu wandru washe hula na hunu na hunu. Fidjo, fidjo. Yaani ngawo jeune, ha? Profite wakati, dena mno kwambi, ha, profite, ha. Ba ile gari, wola, zindza zidja. Ke mdzima djo ndarenge mba, na makanike zila ke ndarenge na tsemba lonji. Ngapvo leteli karibu ya waro wangu nda tsesha hula. Aba le gari. Odo ndzia le gari la lindja sécurité. Le gari lipari ya mndro. Katsu djo bwe le gari, katsu djo roha. Le gari la lizo vwa mndro kwezi. Olanga la dakika 15 idje, dakika 20 yaani. Ngapvo problème. Ule kabli kadje, bana bala. Ola rangi le gari tsina harwa. Henda ole gari ngule mdziani, wandru wazumburudjia. Mndro ngo vwa le gari, ngali vwa le gari, ngali vwao. Haswa ngale ma articulation, bana hunduka, la de mali gari le mwanama. Andja bala, kwadja shinda, wafanya nungu bala. Upaswa bala hunde kasa havu bo. Ambulance idja imrenge. Lapitali. Ngamdjole kalima kahamba wakati yako lapitali. Andjo kambia Mwenyezi Mungu ndrongo hindri. Wakati ya satilo harumwa brancard yendao. Apvo nguo sa zikantsa mwe ngozi. Andjo kambia mndru, andjo kambia Mwenyezi Mungu ndrongo hindri. Wo shabab. Hamadasi. Andjo kambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndrongo hindri. Basi kasa hadjuwa kaoka, dena buka رب ارجعون لعلي أعمل صالحا. Wewe wabo kabo Mwenyezi Mungu, kase ndo Mwenyezi Mungu, andjo kambia mndru, andjo kambia Mwenyezi Mungu ndrongo hindri. Lole le kalima, lole lo hanywani, ze ndroso, wo mndro wa mdjia ya vubuha pia, zimwe pia, ne le gari la sala angamia, loho lapitali, bukaya. Nam andjo kambia Mwenyezi Mungu ndrongo hindri. Bayi, itwabibu, hapare mwananya. Hamba, shi mwananya zamba ka. Ngwabuka, bo Mwenyezi Mungu andjo kambia Mwenyezi Mungu ndrongo hindri, bo Mwenyezi Mungu. Yo mndro unu, no fisidifu, ne mali nakaitowa, narenga magari, ne mali nakainika wandru washe, ne mali nakairenga nafanya, ne mali nakafanya fisidifu, ne mali nakafanya, ne mali nakafanya, na mi nga mayatima ufanya ndzana, nga mayatima ufanya, nga wanawashe warantsiwa. Ladhimu alisiwa, ni wafanya zina sababu, warunde wandru wale, nga wandru kawo ndo wazi, watsoza mangu wavaye, nga wandru kawo wadjihuzu, watsoza wandru djao, nga wandru fanya fanya djao. Bo Mwenyezi Mungu, na mi ngami mafisidifu, na mali za Mwenyezi Mungu anikaza, natsoshukuru, natsoshukuru Mwenyezi Mungu. Lo mafisidifu, na dja tsena, ze mali zila za kadja langu, na ndjia mndro ze mali zila. Nendo wa Mwenyezi Mungu, hena mna inu, andjo kambia Mwenyezi Mungu ndrongo hindri. Na ufariki dunia. Bahi wakati twabibu yamwambia, yakambia mwananya kaya, le kalima lone, nimwamba kandjo kambia Mwenyezi Mungu ndrongo hindri katsena. Akasa ono. Asa one daftari sandzihwa. Asa ono ngwamba kandjo kambia Mwenyezi Mungu ndrongo hindri. Ba la ilaha illallah. Ba la ilaha illallah. Madjisa nso uja katu. Hafariki dunia. Sha ika msomo harumwa mwananya, ye mwananya horedjeo garini, haredjea baka randzi leo yinu ntsiwa udunga mtero tsena, ngamuha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala djo msirini. Eze mali zaha nda fi sabilillah misira nisuwa. Eno andzalo la kwa msaidiya mali kanenda lole fenjo fenjo. Waredjea harumwa ndzia fi sabilillah. Yandzo djana msaidiye, yandzo djana msaidiye. Fi sabilillah. Leo ngawena ze mali za Karuna ngawonizo, fisidifu. Narashize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ba wo ndo wakati kao kane ruzisiwa ngatoka usidaji bo, ngatoka usidaji. Ladhimu rifanye istiidadi wo usiku wa uroha. Madame ze roho zatru ngizo hamwe ze roho, ngizo hamwe ziungo. Lazimu ridjipvaniye. Ndami, ndawe, ndawo, ndawala pia. Narifanye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haina ndrongoo tuko sina pia, sha zifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ba wo ndo wakati mwanadamu adjo kauzisiwa, wallah. Mwanadamu kangorongoa roho mauru, udjo kuba Mwenyezi Mungu, masikini nge tsengera kambili, hasiba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo wananyasi wendji wadunge ze seri, wananyasi wandru wadunge mipira, warasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wa subula Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maudu, kango kaburi na hango fariki dunia kubaka masikini, nge tsengera kambili za sunna. Raka mbili za sunna. Ndo ngamwonao wanadamu katsu mdru mpaka swala katsu idjuwa. Na hamba Islam, hamba ndivyo swala. Nareshelee, ba ngatsokoziswa tsena, tsena, ho mkaburi, ho mndro wa jahannama. ما سلككم في سقر؟ ما سلككم في سقر؟ Ndrongoo hindri ni bo umma, bo wanadamu, mdjihundrao harumwa omndro wa Sakar. لم نك من المصلين. Karidjaka parmi no ndo ikao waka uswali. Swiba. Nareshelee Mwenyezi Mungu. Leo ripoteleze swala. Henu wakati ritowa wo darasa, henu wakati nde swala. Nde swala, nde swala. Katsunda wakati raka, lazimu rivumbuwe. Akaripa dingo. Mwenyezi Mungu nadjaaliye, insha Allah, ndrongoo hama nde zinu. Mwenyezi Mungu nadjaaliye ritsiduka harumwa ndrongoo hama za kishafu na ndrongoo mbi. Mwenyezi Mungu nadjaaliye ridjuwe ye kheri Mwenyezi Mungu arinikayo, ine neema arinikayo, nde roho ilo harumwa eziungo, arihe djarengwa. Mwenyezi Mungu nadjaaliye rike mongoni mwa wandru ikao ngwadjo hundre faida yahe roho ne ziungo, arihe djawaswiliho, hama nina Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam ukaya, namtadjiriha ndrongoo ntsanu hama ndrongoo ntsanu, ko mpango ruwandisa, rakadja timizi, ndo shabibini haho, araja nda mdru hasa. Nareshelee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rende zema. Wadzadze wahatru kao na wanashe hatru kao kamdjawe mwarenda zema. Narende zema, insha Allah. Haina mdru ikao haka wasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadja hatubia. Nafanye windji wa urenda zema ili pvangu ulala madhambi madziro madziro. Na kedjumwa renda zema. Harende, narende ha Mwenyezi Mungu. Sheka urende tsena fahamu. Utsambe katsirende dja, utsifanya dja, utsifanya dja fahamu. Wala tsatsu utse katsini katsi, tsinka dja, tsinka dja, tsinka dja, fahamu. Wala utsimndeye, ba wo mfano mwi raremiwao, ye mdru ikao, hawe mfano mwi waremiwao, ye mdru ikao hanika mdru mbahari sangu mzimbuliyo, كمثل الكلب, hama mbwa, yala shahula, yarapviha, yadunge marapviha tsena yahombe marapviha ila. Yo sawa na mdru ikao humrende zema hukauha ngo mtsimbuliyo. Haho mnika swadaka hukauha ngwambo kaya, inge tsi damu djo ka mfudjuzi, inge tsi damu kedjo kadjao, inge tsi damu kamarentsi, inge tsi damu kedjo ka usomo, inge tsi damu kedjo kadjao, inge tsi damu kedjo kadjao. Wallahi. Mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neka wa Qur'an, mfano mwa mbwa. Yahala, yarapviha. Mbanda sobani hadja najisi, na mare ya, yamba yo najisi, yarapviha, yasabonsi, yabulo vushe na ubudufu mo tsena. Hadisi na kauha renge marapviha la yalawo tsena redjeze, subhanallah. Yo sawa na mdru yanda mdru zema, yatosadaka, fanyadja, fanyadja, makaya, inge tsi damu kedjo kadjao, inge tsi damu kedjo fanyadjao, inge tsi damu fanyadjao, yando mfano mandru wo katsunda. Maude na djunde hula kaya, ekajia, ekajia ngiyo vide. Arabo Mwenyezi Mungu, insha Allah, Mwenyezi Mungu atiridjaaliye rike mwandru, ha mwandru wao. Mwenyezi Mungu aridjaaliye rike mongoni mwa wandru ikao ngwadjo usaidia, ngwadjo fanya kheri, hunu dunia na akhira. Mwenyezi Mungu adjaaliye djarilibe ezo maruswa kama, insha Allah Ta'ala Rabbal Alamin. Ngamdjo djuzisa tsena, insha Allah Rabbi, kaya unu usiku mshashi, wakati mshashi, sha horendao nga wakati mwindji, shele, nareshelee Mwenyezi Mungu. Haku, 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 ribe dingwe mahasu dingwe. Mdru ikao hasu Mwenyezi Mungu haku, nadjilazimishe na kutosadaka haku, wesina riya, nadjilazimishe na udjuwasulishe na armiya, na tswandise dayi ne mdrumshe wahe, yamrongoze ndro, yamlise, yamvaze, yamnike mna argent de poche, ndo kana eshele kanga na besoin yahahe, eshele kandza se bavuni hale matamata djampishe ne katsina. Ne katsudjuwa numéro ya compte yahe, katsudjuwa hata marongo, sha watsu ndo wa, na mweshele ngoma, na mre Mwenyezi Mungu. Na mre Mwenyezi Mungu shele ba ngamtabisho wanadamu, ngamdjitabishao, iwo rendao ngapvo kapvatsi za mzaha, ngadjo kauzisiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mongoni mwa ye marunda mema, wanadamu, wana mamridungao, insha Allah. Nde mwanadamu, ndo harumwa wema uparani hamwe zisingo za mwanadamu. Ndo hura Mwenyezi Mungu, na huabuda Mwenyezi Mungu, eze ndrongoo uzifanya pia uzifanya Mwenyezi Mungu. Zo mwana mwana ndjema, ikao zo taro kwa ndjema. No mdru djaili waka ze ndrongoo nizifanya zinu, ntsizifanya, sababu nunde faida fulani ya mahasu. Ze ndrongoo nizifanya zinu, ntsizifanya, ili ndo abla mi fulani. Eze ndrongoo zinu zifanya ntsondza nidjulihaniye Mnyezi Mungu baada ndzo nidjulihani basi. Zifanya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Be she ndo mi ko be kantsi rumani ndo fulani hunike. She mndru pvantsi mvumbwe shasi wandru fulani hunike. Hau ibale wasoma ngodjo umike uihentsi, inshallah. Kapvatsi ndrongoo ndjema, made kamwanda mwaka waasi Mnyezi Mungu. Halafu mndru hadja, hahisi ka haasi Mnyezi Mungu, hadjitso, haredjei harumwa ye ndziya ndjema. Kapvatsi ndrongoo ikao Mnyezi Mungu djipvaniyo, hama nde mwanadamu yaka waasi Mnyezi Mungu, yahadja haredjei Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu yo djipvaniyo, Mnyezi Mungu yo furahi, Mnyezi Mungu yo utseha, Mnyezi Mungu yo para, malaika hawashuhudiya harumwa mtrundo wahe. Kapvatsi ndrongoo ndjema, ikao mwanadamu, hahimba katsi nde na juzi, nde na leo, ezi nana zoze ngamzibadili ha ndjema. Wallahi, Mnyezi Mungu yo djipvanizo. Kapvatsi ndrongoo ndjema, ka mwanadamu adji considère katsi nde nayi kweli, na nziza na kutsi nde nayi. Sha na nisaidiye ndjema, ili nibeze vidi zinu. Ngamonao mapapu wasilimu, ngamonao wandru ikao mastari wasilimu, ngamonao wontsi piya, bahi ngamwona ze mali zaho namna kuzirumia. Haina mndru yo handza saidiye, yo handza saidiye, ili yabaye ze mbi zahe zontsi piya. Ili eyo ngono kahalatsa wakati muda maha 40, 50, yaka harumwa maasi, yaka ufisilisha, yaka umenya, yatsuka ushila mndru, yatsuka ushila Mungu. Wakati ramba kana nihime, yo wona, yo handza tapiliye. Ye ndo ndziya za nvuu, ye ndo pvandza saidilwa, ye ndo pvulo mwade, ye ndo pvidjao, mtsinivumbue. Mtsinivumbue, ndo pvine, yaani, ye upva wana mwele, yabwe ze leteli, yabwe hula, yabwe wana hazi yenu piya. Hili, yahandza yalipve zila mbi yakanazo, ha uridhwisha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pvala wala Mnyezi Mungu, randzo kataba ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, e maasi yala hasamihilwa, e ze mbi yakanazo zila piya Mnyezi Mungu hazibadili, hazi ndjema ndruvu. Sha yo handza nde zema leo. Kodjamba leo na mi nawe si maislamu, ramini Mnyezi Mungu, razalwa kiislamu, radjoma islamu, rasoma uislamu leo inu. Ngoli ndo wakati ndino, wakati usa udja, wakati usa udja, inshallah. Wakati udja wa habuda Mnyezi Mungu, wakati wa renda zema habuda Mnyezi Mungu, usa udja, wakati wa renda zema majirani usa udja, wakati wa renda zema mafukara usa udja, wakati wa renda zema wandru washe ikao kwatsu wandru waume udja, wakati wa renda matima zema usa udja, wakati wa uhimisa wandru mararu, watsi viole, watsifanya twabiya mbi, hasibabu pande la riyali na minyandrovi mili na mbaza mihogo na mba itso libamba nyumba ya lale ya pemwa na likoli. Na re Mnyezi Mungu reshele ka ngwahundre madhambi zo kweli. Sha ngadjo uzisiwa mndru ka ngawe na rani mbili, ladhimu mikero bo kudja mika, ngudjo uzisiwa mba duso kiyama, ngudjo baka zabari no mrasi jirani tso, yakafanya twabiya mbi no djuka usumsaidia. Zabari wakwanike jirani kila ntsole ne umwendelee. Zabari wakwanike mwana fulani, umwangamize ne umfanye fulani. Ngadjo uswa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sontsi piya. كلكم مسؤول، كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Ngadjo uzisiwa. Na lombe Mnyezi Mungu, inshallah, Mnyezi Mungu aridjaanliye rike mongoni mwa wandru ikao ngwambao ze ndrongoo zinu na uzirenda. Mnyezi Mungu aridjaanliye rike mongoni mwa wandru ikao ze ndrongoo zambao zinu rike mfano mwa ze ndrongoo zinu rike wa uzirenda. Mnyezi Mungu aripvwene shari, ritsike mongoni mwa maasi. Mnyezi Mungu ariswamihi haina maasi ikao rika nayo, rika ya ukalizi, rika ya utsundjiya, rika ya ufanyidjao. Mnyezi Mungu, rika ula riba, rika ya, Mnyezi Mungu aripvwene shari, inshallah, ndrongoo hama ndizo ritsike kabunizo. Heni yakanazo Mnyezi Mungu aridjaanliye adje na tauba. Heni yatubiya, Mnyezi Mungu aridjaanliye katubiya za kweli. Mnyezi Mungu aridjaanliye wananyasi watubiya, Mnyezi Mungu aridjaanliye wananyasi waona kwatubiya, wasudwa tsimbuliya, wasudwa sheleze ze mbi zahao wakanazo. Ba wasa waredjeyi Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu aridjaanliye, insha Allahu Taala Rabbal Alamin. Rasi rwa rizaya, ranyi rwa mzayani. Mnyezi Mungu awaghufiriliye wontsi piya, yawangule madhambi, waritrendeya walo iho, Mnyezi Mungu awarehemu. Owalo ho kongoni wendao, Mnyezi Mungu awanike mwiso mwema. Mnyezi Mungu aripve wanazioni ikao ngwadjo ririthi harumwa eza kheri, eza he dini ne duniya ne akhira. Mnyezi Mungu aripve wana ikao ngwadjo maudura hifariki duniya, sha ngwadjo rirehemu ha twabiya, ha twabiya ndjema na mwendo mwema. Mnyezi Mungu aridjaanliye ze mali zahatru zitsike ajali hatru. Sha Mnyezi Mungu aridjaanliye ze mali zahatru ziriwaniliye ho kaburini, niho rendao. Mnyezi Mungu aridjaanliye ze nguo zahatru zitsike ajali hatru. Mnyezi Mungu aridjaanliye ze nguo zahatru zike nuru ho kaburini mahala djoka ukaya. Mnyezi Mungu aridjaanliye ze ankili Mnyezi Mungu aripvazo zitsike ajali hatru. Mnyezi Mungu aridjaanliye zirirumiye, insha Allahu, mahala za lazimu. Mnyezi Mungu aridjaanliye wadzadze hatru ikao wahimu, ha urenda zema, ha ufanya kheri na baraka. Mnyezi Mungu awaendjeze, uwapve, uwaruzukiye, uwatowe mabwade, uwatowe usikini. Mnyezi Mungu aridjaanliye haina mndru ikao ngena mwana apoteya, Mnyezi Mungu amredjeze roho yahe, yamredjeze akili. Haina mndru ikao nge mwade, Mnyezi Mungu ambe unono. Yena yandzo alole, Mnyezi Mungu ambe mdrumshe wa kheri. Yandzo alole, Mnyezi Mungu ambe mdrume wa kheri. Yandzo yazaye, Mnyezi Mungu ambe wana. Owalo wawade, Mnyezi Mungu yawape unono. Owafanyize nyi opération, Mnyezi Mungu yawape unono. Owandzo wende hamwe ze opération, Mnyezi Mungu awasahilishe wende ha amani, waredjeye salama. Owari wambari wambe ze dua zahao, ze fatiha zahao, Mnyezi Mungu adjuwe madzina yahao no mahala waliyo. Mnyezi Mungu aridjaanliye, insha Allahu Taala, haina ikao izo na kheri nao, Mnyezi Mungu yadjaanliye, insha Allahu taala, ya Rabbal alamin. Zimwaswili. Mi wananyasi kao, waze dua ze wajibulwa, Mwenyezi Mungu yadjaanliye wake djuma ushukura Mwenyezi Mungu. Eni mndru kahwambilwa dua, hau wananyasi wamba amin, wandru wajibulwa ze dua zahao, Mwenyezi Mungu yadjaanliye wake djuma ushukura Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, watsi mwaswi, sha wake djuma uomba Mwenyezi Mungu na ushukuriya. Mwenyezi Mungu yadjaanliye, insha Allah, warike mongoni mwe maulamai wa kweli, wambao na urenda. Mwenyezi Mungu yadjaanliye ze nukra zinu kangara zambao ha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yarendese hule na riya. Mwenyezi Mungu yarendese hule na twabiya mbi. Mwenyezi Mungu yarendese hule na kibri. Mwenyezi Mungu narengeze bitwana yahatru. Mwenyezi Mungu yaripve mwiso mwema hasontsi piya. Eni wakati djo kanga ridambe la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Eni wakati djo kanga rumiziwa ramla ka ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Allahumma amin. Narudane khair. Mwenyezi Mungu namdjaanliye ni mahala mliyo, mlale ndro, mdjuhe ndro. Enyi rukao nganyi zitabu zanyu, Mwenyezi Mungu azitowe. Waize imani za pvunguza, Mwenyezi Mungu yandjeze imani. Mwenyezi Mungu aripve mwiso mwema. Mi umwandza ha Mwenyezi Mungu, hata mpaka nda yapvo. Narudane ha khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.